Hello, mienh muoz-doic aac, baengh orn hnoi. Ih hnoi naaiv se Janx nyei เดือน 8 วันที่ 10 2023 hnyangx. Laengz zingh nyei dorngx nyingv aengx gorngv duqv deix waac daaih bun yie hoqc tengx ninh dapv. Liuz nor, dorngx nyingv naaic se dangc nyingv fuqv yiem naaiv Aa^me^li^gaa Deic-Bung, yiem รัฐ California, Visalia mungv. Ninh gorngv heuc yie tengx ninh jaa joux waac bun ninh baeqc hiaang mbuo. Ninh baeqc hiaang mbuo yiem Faa^laangx, heuc duqv haiz liuz ninh nyei waac nor, korv-lorz deix ninh fai jangx deix ninh. Ninh mv baac haiz hnamv haic baeqc hiaang mbuo, ninh yaac haih lorz mv buatc. Gorngv hnoi gorngv nzunc ninh gorngv jienv nyei gorx, yaac bungx mv benx, mv bieqc. Mv nzunc ninh za'naaic la'kuqv mingh, ninh heuc tengx ninh jaa i joux bun ninh nor. Nyei hnoi jiez gorn aqv wuov yie mv baac gorngv jienv nyei, mv baac gorngv gau cing benx cing benx. Liuz ih nzunc yie aengx jaa deix. Liuz se gorngv nzengc mbuo naaiv, yie naaiv mingh muangx nyei dorngx nyingv gorngv waac. Liuz tov lomh Iu-Cien muoz-doic haaix dauh buatc se lomh nzoih tengx koi daaih muangx. Mv duqv an guangc, gorngv baan guangc mingh nor, doix zuqc ninh maaih waac bun mbuo mienh muoz-doic deix yaac mv duqv haiz aqv. Laengz zingh camv oc. Mv bieqc fai naaiv daaih naaiv buatc siang-ga'saeqv mv baac gorngv nzunc yaac mv benx, aengx gorngv nzunc mangc gaax. Yie se nyingv fuqv oc. Yie gorngv m'deix waac a'naaiv mv weic haaix diuc. Dangc nyingv fuqv oc, dangc nyingv fuqv. Jomc kouv, taaix seix jomc, ong seix jomc, maac seix yaac mv maaih die oc, maac seix hnangv yaac jomc. Doh naanc weic haaix diuc doic jiex doic hnangv nor jomc kouv, mv maaih ndie dorh in daaih zoux ndie, yietc doic buov in jiex yietc doic cingx daaih jomc. Mienh maaih deix naaic, yietc torngx i torngx jomc liuz jiex mingh duqv kuh yiem deix, butv zoih deix. Yie mbuo naaiv zong-zei weic haaix diuc doic jiex doic nyei jomc kouv. Aengx gorngv taux haiz korv-lienh loz-hnoi taaix seix, ngaeqv seix, ong seix, maac seix, taux nyei seix yaac daaih doqc wuov. Nyei seix jomc kouv mv baac se maaih nqanx seix duqv yiem naaiv Meigaa deic-bung, se maaih hungh jaa nzie deix jomc mv baac duqv douc kuh yiem deix. Aengx jangx zuqc zinh ndaangc wuov doic jiex doic nyei, mv maaih hungh jaa tengx, jomc kouv, doh naanc siex doic. Yie gorngv taaix seix baengh juangh aqv, diex seix, ong seix kouv, ong seix baengh juangh, diex seix maac seix kouv, doic jiex doic nyei. Aengx gorngv taux wuov zanc fu'jueiv jienv naangc hlo, gorngv taux jomc kouv, nyei ong gorngv, mienh benx mienh aeqv, mienh aeqv, maaih maengc yietc torngx i torngx jomc liuz aeqv, jiex mingh kuh yiem. Ninh mbuo naaic doic jiex doic nyei jomc kouv ga'naanh, doh naanc. Mbuo gorngv, yie gorngv, hnangv haaix nor doh duqv jiex hnoi ndongc naaiv jomc ndongc naaiv kouv. Nyei ong gorngv, Se wuov ndaangc domh ziuh deic-bung aeqv, yie aengx gorngv deix nyei ong nyei gouv. Wuov ndaangc domh ziuh deic-bung aeqv, maaih deix 玩家 tengx mienh jomc mienh. Naaiv fiuv ziuh deic-bung mv maaih deix 玩家, mbuo ganh zoux nyanc, mv maaih zei mv maaih naanc, mv buov noic, mv buov in. Nor se zoux duqv hnaangx nyanc, maaih zeqc naanc kuonx daaih nor, hnyangx-dong cun-gaeng, zoux mv guai yaangh, zoux mv duqv nyanc gong-bou-torngx, maaih baengc kuonx daaih nor, zoux mv duqv nyanc. Aeqv, mbuo mienh aeqv, doh naanc, Iu-Mienh doh naanc jiex laaic lauh aqv. Mv lauh aeqv, haih duqv goiv ziuh nzuonx wuov ndaangc domh ziuh deic-bung. Haih duqv nzuonx nor, njien-youh kuh yiem. Mv haih duqv nzuonx nor, yietc liuz yiem naaiv fiuv ziuh jomc. Domh ziuh deic-bung naaic, maaih deix 玩家, hungh jaa, nzie mienh jomc mienh, doh naanc mienh maaih hungh jaa tengx. Yie gorngv, Nyungc ong aac, meih haaix nor hiuv? Haaix nor ziex cin ziex waanc mienh camv gau, haaix dauh maaih hnyouv hungh jaa butv zoih haih tengx duqv mienh jomc mienh ziex cin ziex waanc? Nyungc aeqv, loz-hnoi maaih deix 玩家 tengx mienh jomc mienh hnangv, ih zanc mv maaih saah? Nor, nyungc ong gorngv, Yietc liuz maaih nyei lorqc. Loz-hnoi maaih, ih zanc yaac yietc liuz maaih nyei lorqc. Yie gorngv, Nyungc maaih, yietc liuz maaih nyungc, mbuo haih duqv taux wuov naaic, mbuo mv baac oix mingh nyei niaa. Mbuo haaix nor haih noic duqv taux wuov, mbuo mv baac oix mingh nyei. Mingh taux mv ndongc naaiv kouv aqv. Aengx nyungc ziex waanc mienh, ziex cin ziex waanc nyei mienh haaix nor jangx tengx duqv taux haaix zanc orv? Nyungc ong gorngv, Tengx nyei lorqc. Tengx taux haaix zanc yaac maaih tengx nyei lorqc. Aeqv, ong aengx gorngv, Maaih maanc mbuo mv lauh duqv nzuonx loh, mbuo naaiv fiuv ziuh deic-bung yiem lauh aqv. Mv lauh janx mborqv jaax aqv. Mborqv duqv hingh nor, mbuo yiem naaiv fiuv ziuh deic-bung. Mborqv jaax mv hingh nor, cingx daaih yangh lungh daaih dorh mbuo nzuonx wuov ndaangc domh ziuh. Loz-hnoi bieqc jangv daaih mv ndaangc. Ih zanc lauh deix mbuo nzuonx wuov ndaangc nor, mbuo bieqc cingx daaih yangh lungh mingh wuov ndaangc, nzuonx wuov ndaangc. Go ndongc haaix aqv. O, go ndongc haaix maaih haih hiuv wuov ndaangc ziqc liepc geh gaengx, mba'hnoi muonv mv bung aqv. Wuov ndaangc ziqc lungh nor maah, ziqc liepc geh gaengx ziqc lungh nor maah. Gorngv gouv gorngv mba'hnoi muonv wuov ndaangc liepc geh gaengx, mba'hnoi muonv naaic domh liepc geh gaengx yiem naaic aqv. Mapv maengh mapv hmuoqv nyei liepc geh gaengx laatc dangx nzengc, mapv maengh mapv hmuoqv nyei. Mba'hnoi muonv naaic mbuo mangc mv buatc naaiv nor maah. Yie gorngv, Hiuv haaix nor naaic go daic wuov ndaangc ziqc lungh naaic, nyungc mv maaih lungh aqv fai? Hnangv haaix nor yiem wuov ndaangc ziqc lungh naaic? Mv maaih lungh aqv, tong-tong longh-longh nyei mangc faaux guaic hnangv haaix nor fai? Nyungc ga'ndiev maaih ndau nyei, maaih ndiangx maaih miev nyei fai? Nyungc ong gorngv, Mv haih hiuv lorqc, maaih ndiangx maaih miev yaac mv hiuv, hnangv nor yaac mv hiuv lorqc. Maaih ndiangx nyei saah, maaih miev nyei saah, mv maaih ndiangx mv maaih miev naaic, mienh haaix nor haih yiem maah? Lungh yaac maaih nyei lorqc. Mv maaih lungh naaic hnangv haaix nor haih janx haih yiem? Mbuo mienh naaiv mv maaih haaix dauh yiem lorqc. Janx-yangh-yinh, Janx-Faalaangx, Janx-yangh-yinh yiem meih. Nor haaix nor gorngv, aengx mbuo mv buatc jiex Janx-yangh-yinh. Aengx wuov ndiev, mv longx namh taa wuov ndiev, mbuo naaiv Janx-Lauv deic-bung mv baac mbuo mv taux ndiev mungv nyei dorngx. Taux ndiev wuov mungv hlo nyei dorngx wuov naaic buatc Janx-yangh-yinh aqv. Yangh-yinh naaic yiem wuov ndaangc ziqc lungh daaih nor maah. Aengx zinh ndaangc yie mbuo mingh taux ndiev Siou Laangh Zinh, hnyangx-dong, Siou Laangh Zinh, yietc laangz yietc laangz mienh nyei Siou Laangh Zinh liouh siou daaih fungx njiec ndiev mungv longx, buatc Janx-yangh-yinh camv daic yiem ndiev mungv longx. Mbuo naaiv Janx-Zong dorngx Janx-yangh-yinh mv daaih lorqc. Yie gorngv, Nyungc ong aac, meih hnangv nor haih hiuv duqv maaih deix 玩家 uix mbuo ga'naaiv duqv nyanc nyei, mv maaih nyaanh siou, mv baac la'hoc duqv zuqv nyei, ga'naaiv duqv nyanc nyei. Meih hnangv nor hiuv duqv aeqv? O, jiez sen borv wuov janx fiev Janx-Kaeqv fiev gaax maaih nyei. Mbuo mv haih doqc mv hiuv lorqc, yie haih doqc yie hiuv hnangv. Aengx maaih maanc mbuo mv zuqc congx-congx yaac duqv la'hoc zuqv. Mbuo mv zuqc dapc doix, mv zuqc nyomc hmeiv, yaac duqv hnaangx nyanc. Yie gorngv, Nyungc hnangv nor mv zuqc dapc doix nyomc hmeiv duqv hnaangx nyanc, nyungc hnangv nor haih duqv aeqv? Ong gorngv, Aav, naaic duqv hngongx gau. Aengx se maaih hngongx sic luic saah, maaih hngongx sic luic hmeiv mbuo daaih mv zuqc dapc aqv, mv zuqc nyomc daaih duqv nyanc maah. Nyungc mbuo mv zuqc zuangx mbiauh ni. Nyungc hnangv nor duqv daaih nyanc, mbuo mv zuqc zuangx mbiauh, mbuo mv zuqc dapc, mv zuqc nyomc, haih duqv daaih nyanc. Mv zeiz janx zuangx daaih, maaih hngongx sic luic daaih, mbuo maaiz nyanc hnangv. Mv zeiz mv zuqc zuangx mbiauh, mv zuqc dapc doix, mv zuqc nyomc hmeiv maah. Yie gorngv, Ndau wuov, lui-houx maaih duqv nyei lorqc. Zinh nyaanh mv maaih siou mv baac mbuo mienh jomc mienh aeqv, maaih nyanc nyei. Yie gorngv, Nyungc ong aac, meih hnangv nor hiuv duqv, mbuo mv duqv lui-houx yaac haih duqv daaih zuqv. Aav, naaic duqv hngongx haic. Meih mv haih doqc nzaangc aqv. La'ginv nzuonx naaiv, ndau wuov dorng aqv, mbuo duqv nzuonx wuov ndaangc dongh ziuh aqv. Biou gong-daqv longx nor, duqv nzuonx nyei lorqc. Fiou fim longx naaic, mbuo maengc ndaauv duqv nzuonx nyei lorqc. Mbuo mv fiou fim longx, maengc mv ndaauv deix, mbuo mv haih duqv nzuonx hnangv. Jiez sen gorngv wuov haaix nyungc yaac maaih ziangx nyei, meih mbuo mv haih doqc mv hiuv. Aengx maaih nyei lorqc, mbuo mv dapc doix, yaac mv zuangx mbiauh, mv dapc doix yaac duqv hnaangx nyanc hnangv, mv maaih nyei lorqc. Mv maaih janx mv fiev daaih a'naaiv bun mbuo lorqc. Lui-houx yaac mbuo mv lunh mv duqv, yaac maaih daaih zuqv nyei lorqc. Mbuo mv lunh lui-houx yaac maaih zuqv nyei lorqc. Hnangv nor naaic, naaiv maaih maanc aqv, mv lauh aqv, goiv ziuh aqv. Meih mbuo dorng jaa daaih maaih fu'jueiv nor, fu'jueiv guai, haih dorh jienv mbuo haih taux wuov ndaangc dongh ziuh deic-bung, duqv buatc duqv yiem. Yie gox aqv, yie ziepc dangv aav lamh deix buangv aqv, yie zuov mv duqv mangc mv bei, yie mv haih duqv taux dongh ziuh deic-bung mv bei. Maaih yiem naaiv diuv ziuh doh naanc jomc, oix duqv deix lui-houx yaac tov mv duqv haaix ndau duqv daaih zuqv. Yie mv lauh duqv, mv duqv nzuonx, mv duqv buatc dongh ziuh deic-bung aqv lorqc. Yie ong gorngv hnangv naaic. Yiem mbuo naaiv diuv ziuh deic-bung benx wuov deix yaac kuh yiem kuh nyanc gorx, mbuo jomc kouv. Tov donx yaac nyei hnaangx nyanc yaac mv duqv. Tov norm jiex dorn sipv mienv fai tov norm hauh yaac mv duqv. Tov zaanv hmei daaih yaac mv duqv. Tov lui-houx zuqv yaac mv duqv. Mbuo benx wuov deix yaac mienh zoux kouv cingx daaih benx. Mbuo jomc mv deix mbuo zoux mv haih zoux mv cuotv. Mbuo tov ba'zoih mienh mv baac mv duqv. Wuov ndaangc dongh deic-bung naaic, hungh jaa naaic, ninh mbuo butv zoih, ninh mbuo uix duqv baeqc fingx mienh jomc ga'naanh wuov deix, ninh mbuo bun fih hnangv nzengc, duqv nyanc fih hnangv nzengc, lui-houx yaac duqv zuqv fih hnangv nzengc. Zoux duqv cuotv wuov deix ninh mbuo mv tengx lorqc. Dongh naaiv mbuo gengh jomc kouv doh naanc cung wuov deix naaiv ninh mbuo hungh jaa tengx nyei nor. Yie gorngv, O, ong aac, meih haaix nor hiuv duqv aeqv? O, meih mbuo maiv haih doqc nzaangc nyei hiuv lorqc. Yie haih doqc Janx-Kaeqv nzaangc nyei hiuv. Aav, maaih naaic naaic duqv hngongx gau nor. Yie gorngv, Hnangv mv haiz jiex mv zeiz naaic duqv hngongx maah. Aeqv, liuz aeqv, gorngv taux jomc nyei jauv. Maaih maanc janx mborqv jaax, janx mborqv jaax buonv jaax daaih mbuo zoux baeng, Janx yaac zoux baeng, mbuo mienh yaac zoux baeng. Janx-daic tor daaih an jienv hnangv mbiauh hnangv wuov ziepc zorng nziaamv cuotv loc daaih hnangv ndoqv nor, aengx taux guaix lungh ninh mborqv jaax mienh, janx-daic daaih nziaamv daaih hnangv cuotv loc aengx taux guaix lungh. Janx-daic mbui daaih hnangv ziepc zorng aengx taux guaix lungh. Mborqv duqv hingh aqv, mbuo duqv naaiv diuv ziuh yiem. Mborqv mv hingh aqv, ciex ndaix yangh lungh daaih dorh mbuo nziouv naaic, ndau wuov ciex nzau naaic hnangv nziouv nor daaih. Ciex ndaix naaic hnangv norqc nor daaih naaiv diuv ziuh deic-bung, mv lauh taux loh. O, gorngv laaic maaih lauh nyei nor, zoux gau se mv lauh oc. Mv lauh se daaih yietc kang ziangx jiex yietc kang, se duqv taux naaiv deic-bung daaih. Yie mv maaih hnyouv gorngv, yie gorngv deix gouv yaac zuotc mv duqv gorngv la'lapc dapv nyei. Mienh muoz cien-ceqv, haaix dauh mv nqemh la'guaih muangx. Yie se, yie zoux nzung wuov, yie mv jangx gorngv yie nyei hnyangx, yie cuotv seix ih zanc yie gorngv, fiem mauz, gaengh yienh fiem mauz, fiem mauz hnyangx, 12 hlaax cuotv seix daaih, mv maaih njien-youh doh naanc kouv. Ndau wuov, yiem norm taa deic-bung, yiem ngongh ndoqv laangz, se gorngv deix a'naaiv bun mienh muoz doic muangx. Nqa'haav mv lauh aeqv, biaux yietc kang ziangx jiex yietc kang, biaux taux Janx-Taiv deic-bung sunx daaih yiem jienv sunx, janx daaih zoux sou dorh mienh. Mv baac corc se hngongx nyei. Gamh nziex haiz mienh gorngv, daaih naaiv deic-bung aeqv, haih guai, haih gorngv janx waac, haih janx nzaangc haih waac wuov deix, lorz gong zoux, duqv nyaanh daaih, saauc duqv biauv yiem, duqv daaih maaiz nyanc, duqv daaih maaiz ndutv niouv njien-youh nyei. Hngongx wuov deix mv haih mangc hungh jaa uix nyaanh hnangv. Mbuo maaih fu'jueiv nor, fu'jueiv 18 hnyangx liuz nor, janx yaac mv uix aqv. Mbuo ganh lorz duqv nyanc se njien-youh nyei. Waac mv haih, nzaangc mv haih, hoqc mv duqv waac gorngv, hoqc mv duqv nzaangc, yietc hnoi ziouc maiv haih lorz duqv gong zoux. Fu'jueiv buangv 18 hnyangx nor ziouc mv duqv nyaanh nyanc. Maaih deix dorh baanx yiem naaiv deic-bung cuotv seix nyei janx, mv baac ninh mbuo zungv bueix ziepc bueix ndau laangh horngc, bueix jouh ndiev, bueix gaengh ka'ndau hnangv, zungv mv maaih biauv. Yie gorngv, hnangv nor gamh nziex mv mingh lorqc. Fu'jueiv yaac zuqc dorh i dauh fu'jueiv hnangv yaac hlo deix aqv. Ninh taux mv lauh fu'jueiv buangv 18 hnyangx aqv. Aav dangh mv duqv gorngv hoqc nzaangc aqv, waac zungv hoqc mv haih gorngv naaic, janx mv longc zoux gong. Mbuo bueix gaengh ka'ndau yaac bueix mv duqv. Mv haih yiem, yiem naaiv fiuv ziuh deic-bung se mbuo ganh mbiorv duqv norm baav liuh mapv daaih yiem, mv zuqc bueix gaengh ka'ndau. Mingh wuov deic-bung naaic hitv deix mienh aeqv, njien-youh maaiz duqv siang-biauv, maaiz duqv biauv yiem, maaiz duqv cie niouv. Mbuo mv maaih nyaanh saauc biauv, liemh mv duqv nyanc. Aav dangh bueix laangh horngc mbuo yaac bueix mv duqv gaengh ka'ndau, maiv doix mingh. Daaih maiv oix daaih yietc hnyangx ngaih jiex yietc hnyangx. Yiem naaic sunx daaih, mv maaih nyanc jomc gau, ga'naanh gau, mv maaih nyaanh maaiz lai nyanc. Hnoi-hnoi zueih lomh ndiev haaix jienv lai-mae mingh nyanc, youh sen, yiez suiv, youh hiaang, mingh lorz lomc nyei ga'naaiv nyanc. Haaix zanc lorz duqv doic nor se mbuo mingh lorz lai, mingh ndau lomh ndiev, lorz lai-miev nyanc. lorz jiem-biauv lai fai lorz hlauv-mbiaeqc, mingh janx nyei lingh hlen wuov nzaaux wuom-guei nyanc, gaeqv hieh la'jaaix lo haaix nyanc, mingh lungh ndiev lorz lai nyanc, lorz mv duqv doic nor liemh ngorc yiem. Zaangh yaac hungh jaa bun deix baav gaux buov, oix zuqc mingh gaeqv zaangh, janx yaac jienv, doz-leiz jienv daaih. Mbuo mv mingh lorz yaac mv maaih lai nyanc, mv maaih zaangh buov yiem mv duqv, ziev jienv mingh. Haaix zanc yaac mv maaih mienh mbienx mbuo lorz duqv doic wuov nzunc, se njien-youh aqv. Lorz mv duqv doic, mingh haaix mienh gorngv, yie mbuo maaih nqox lorz lai, yie mbuo maaih nqox gaeqv zaangh, yie mbuo oix zuqc congx-congx bietv nyaanh. Yie haaix lorz yaac mienh mv tengx mv caux mingh. Yie ganh nyiemv jienv mingh, sueih maengc mingh lov, mv gaengh sienx Tin-Hungh mv baac sueih binc aqv. Lungh ndau gu'nguaaic lungh zaangc mienv, buatc mbuo doh naanc mienh hnamv daaih korv-lienh nyei, nyiemv jienv mingh gaeqv zaangh, nyiemv jienv mingh lorz lai, yiem naaic sunx hietc hnyangx, haaix nor nyiemv jienv mingh, haaix zanc yaac oix zuqc nyiemv jienv mingh gaeqv zaangh, haaix zanc yaac oix zuqc nyiemv jienv mingh lorz lai. Mingh wuonc qiex longx mingh nzuonx daaih duqv buix zaangh, duqv donx lai nyanc. Wuonc qiex mv longx daaih janx mborqv daic nor, mbuo yaac korv-lienh gorx mbuo nyei gu'nguaaz, yaac mv duqv buatc mbuo nyei ong, yaac mv duqv buatc mbuo nyei fu'jueiv. Zoux gorngv janx zorqv wuonx jienv loh nor, yaac diev kouv deix hnangv. Se wuonx taux ziangh hoc duqv cuotv daaih buatc mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mv maaih die maa se buatc dauh ong. Aeqv, gorngv zuqc janx, maaih janx doqc nor mborqv daic mbuo, mborqv daic wuov lomc mingh nor, fu'jueiv yaac mv buatc mbuo, mbuo yaac mv buatc fu'jueiv, korv-lienh gau fu'jueiv mv maaih maa. Yaac mbuo mv maaih die maa mv baac maaih dauh ong zoux die, aav dangh liemh ong yaac mv buatc. Haiz hnamv zuqc deix jauv hnyouv mun gau, nyiemv jienv mingh gaeqv ziex nzunc lai, gaeqv ziex nzunc zaangh, yiem ziex hnyangx haaix nor nyiemv jienv mingh ziex dorh ziex nzunc. Mv baac se Tin-Hungh, mbuo mv sienx ninh, ninh mv hiuv mbuo, mbuo mv hiuv ninh. Mbuo mv hiuv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh hiuv mbuo nyei oc. Tin-Hungh buatc korv-lienh mbuo se doh naanc mv baac se mv zuqc daic wuov lomc. Mingh mingh nzuonx daaih, duqv deix lai nyanc, duqv deix zaangh, doh naanc ziex hnyangx. Zoux dorh kaux bangc juov dorc, juov siouc dorc gorngv, Jauv-ong aah, domh miangh aah, mbuox domh nauz zoux sou mingh wuov ndiev janx mingh wuov ndaangc ziqc lungh loh, wuov ndaangc Janx-Meigaa deic-bung loh. Aengx mv zoux zuqc sou mingh aqv. Mienh aapv jienv san nauz mingh zoux baeng loh. Mbuo naaic jangc dorn camv dauh nyei. Aav dangh aapv ong-baauv mingh nor, ong-baauv gorngv ninh nduqc dauh die m'zing mbuov, ninh oix zuqc goux nor gorngv duqv ndutv. Aav dangh aapv san nauz nor, pianv ndutv loh. Mienh gorngv heuc san nauz mingh zoux da'haanx nor, mv haih pianv ndutv, mv noic duqv ndutv loh, oix zuqc mingh aqv. Hnangv naaic, oix zuqc zoux sou aqv. Mbuo zoux ziangx sou daaih, mbuox gaengh cuotv mv baac mienh mv haih aapv mbuo mingh nor. Nor, o, gengh haiz nzauh haic niaa nyungc. Gengh laengz zingh haic juov dorc. Aengx se ninh juov dorc gorngv ninh haiz mienh caangh laangh daaih gorngv oix siou da'haanx mingh tengx saeng-fuqv mbuo mborqv jaax. Ninh haiz mienh caangh laangh gorngv naaic, haeqv ninh yaac zoux sou aqv. Ninh yaac dorh jienv ninh nyei dorn mbuo zoux sou aqv. Aengx gorngv mbuox yie mbuo, o, juov dorc hnyouv longx gau, gorngv haeqv duqv yie mbuo zoux sou daaih, taux naaiv deic-bung daaih mv baac yie mbuo ganh yiem norm latv, ninh ganh yiem norm latv yaac maiv lorz benx norm mbeic daaih gorngv waac korv-doic. Ih zanc naaiv jiex sic jiex loz ziex hnyangx lauh haic aqv. Juov dorc yaac mv maaih maengc yiem aqv. Mv baac yie gorngv deix waac juov dorc haiz nyei oc. Juov dorc sienx Tin-Hungh daaih ninh yiem tin-dorngh, ninh haiz yie gorngv nyei. Aengx mv baac hnamv daaih ninh njien-youh nyei lorqc, hnyouv longx nyei mienh naaic, ziangh yaac njien-youh, daic yaac njien-youh nyei. Laengz zingh dorh juov siouc dorc. Hiuv duqv domh ziuh deic-bung maaih baengc waanc jaa wuov tengx doh naanc mienh, tengx mienh jomc mienh. Mv baac mbuo ganh dapv faix gamh nziex mv daaih, kungx nza'heix oix zuqc gueix gaengh ka'ndau. Liuz aeqv, yiem wuov siouc kouv, mienh hngongx mienh aeqv, maiv haih dangv cuotv za'eix zornc nyaanh. Zornc nyaanh yaac mbuo oix maaih guonh zinh cingx daaih haih zornc. Mbuo aengx hngongx, mv maaih za'eix yaac mv maaih guonh zinh, mv maaih nyaanh, mv haih dangv cuotv za'eix zornc nyaanh. M'daaih hnyangx-dong mangc jienv hungh jaa wuov deix hnaangx zouv, mv maaih lai mangc jienv huaax lomh ndiev, duqv nyanc, huaax mv duqv nyanc se nzopv nzauv. Lui-houx yaac mv maaih zuqv daaih diev jienv yiem, huv jienv yiem. Yietc zei hngongx, yietc zei jomc nor maah. Mienh aeqv, mbuo mv dungx ba'langc hngongx cung nor, mv jomc kouv ndongc haaix lorqc. Laaix mbuo ba'langc hngongx cung cingx daaih mv maaih za'eix, cingx daaih jomc kouv. Seix zaangc mienh aeqv, hnamv daaih maiv haaix dauh ndongc yie doh naanc. Haaix zanc yaac oix zuqc nyiemv jienv mingh gaeqv zaangh, haaix zanc oix zuqc nyiemv jienv mingh lomh ndiev lorz lai nyanc. Ndoqc laanh mienh ndungh ndung nyei mingh. Hnamv daaih mv maaih mienh hnangv yie, lorz duqv doic wuov nzunc naaiv a'hneiv, lorz mv duqv doic wuov nzunc daaih hnangv nor. Mv baac nyei ong se maaih maengc nyei, duqv taux naaiv Meigaa deic-bung daaih yiem 10 lengh hnyangx, sin daaih a'hneiv aqv, laengz zingh aqv. Nzauh camv daaih, butv baengc camv daaih, mongh ndongv haic, haaix nyungc yaac la'kuqv haic. Yie mv jangx gorngv ni, yiem naaiv Meigaa deic-bung mv baac yiem naaiv West-Salie ni, ih zanc yie coqv jangx jienv gorngv aqv. Jangx haaix zungv mv jangx gorngv. Nduov wuov, gorngv taux nyei ong, domh mienh mbuox heuc, i norm mbuox, la'bienh mbuox heuc Wuonh Siouc, la'dangc mbuox heuc Saeng-Zanx. Nyei ong daaih zoux laangh nyei daaih fu maa mbuo biauv. Gorngv daaih an jienv naaiv mbuo mienh muoz maaih deix tov hiuv nyei. Yiem wuov Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Lauv deic-bung, maaih deix hiuv nyei. Yie aengx gorngv taux nyei daaih fu maa heuc Yienc Liemh, wuov jiex mbu'ndongx baengh laangz wuov, wuov norm Janx-Lauv deic-bung mbu'ndongx baengh laangz wuov, heuc Wuonh Fouv Liemh, Wuonh Zou Liemh, Wuonh Zanx Liemh wuov. Naaic nyei daaih fu maa nyei muoz-doic loz-hnoi ninh mbuo juangc jauv lo daaih. Ih zanc nziang haaix hnyangx haiz nyei Meix Fouv nziex naaic, Wuonh Fouv Liemh naaic ong, naaic ong nyei sieqv Meix Fouv nziex gorngv, ninh nyei nqenx liemh gou nyei fu'jueiv maaih deix yiem Janx-Kaeqv deic-bung, maaih deix yiem wuov Janx-Lauv deic-bung, mv baac wuov jiex norm sun daaih nzunc taux naaic Longh Saan daaih mangc ninh. Ninh haiz nzauh gau, cuotv buatc fun doic, haiz hnyouv mun gau, yaac haiz a'hneiv. Laengz zingh gorngv ninh fun doic daaih taux naaic Longh Saan daaih mangc ninh. Laengz zingh fun doic, yaac haiz cuotv buatc yaac haiz hnyouv mun, yaac haiz a'hneiv. Liuz fun doic daaih mangc liuz ninh, ninh yaac gox daaih yaac maaih lamh mun. Mv maaih mienh dorh ninh, maiv haih mingh mv taux wuov mangc wuov deix aqv. Wuov deix yaac mv buatc daaih mangc ninh aqv. Nor ninh gorngv bieqc muangx se nyingv aac nzauh haic. Buatc liuz mienh muoz, ninh mbuo kuh yiem nyei lorqc, nqenx gou mbuo nyei fu'jueiv, sieqv cuotv gaengh yaac njien-youh nyei, dorn longc auv yaac njien-youh nyei. Ninh mbuo maaiz duqv lunv, maaiz duqv biauv kuh yiem gau, gomv duqv biauv kuh yiem gau, maaiz duqv lunv. longx gorx niouv jienv daaih nziaauc mangc ninh. Heuc ninh mingh wuov nziaauc, mingh wuov caux ninh mbuo yiem wuov. Ninh yaac maiv haih mingh yiem wuov. Mingh nziaauc yaac maiv mienh dorngh, haih nor duqv taux wuov. Ninh gorngv bun yie muangx. Ih zanc yie aengx gorngv an jienv naaiv mangc gaax, dongh mv deix mienh muoz duqv haiz yie nyingv fuqv nor, jangx deix yie oc. Yie se loz-hnoi naaic, se nyei dang gux maa se heuc Yienc Liemh. Aengx wuov, deic-gux dauh heuc Muangx Liemh. Aengx wuov, Muangx Liemh nyei fu'jueiv yaac caux yie mbuo yiem naaiv. Muangx Liemh nyei gu'nguaaz-fun mbuo yaac caux yie yiem naaiv Wesley. Se gorngv deix a'naaiv bun Janx-Lauv deic-bung mienh muoz duqv hiuv, Janx-Kaeqv deic-bung mienh muoz duqv hiuv. Aengx se gorngv m'dauh Yienc Liemh dorc gux nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun duqv haiz se hiuv duqv gorngv loz-hnoi mbuo nyei cien yiem naaiv Meigaa deic-bung Wesley naaiv, se hiuv duqv hnangv nor. Yie yaac mv buatc jiex, yie zuotc jienv meih nziex, meih fouv nziex nyei waac gorngv daaih a'naaiv bun mbuo muangx. Yie aengx gorngv deix longc wuov Baang Mbong laangz, Dorn Jiem, Nqenx Jiem mbuo, lauh haic mv haiz mbuo, funx daaih mbuo mv baac cien nyei. Daaih funx daaih mbuo yaac cien fatv nyei, mbuo maaih i kang cien. Mv baac yie yaac gox waac ziangh hnoi funx hnoi, baengc yaac hlo. Lauh haic mv haiz mbuo, yie mv hiuv duqv gorngv deix waac zungv haiz hnyouv zietc nyei. Haiz maiv nangc kuh yiem, baengc hlo daaih, a'hnoi zungv haiz kouv nyei, ziangh hnoi bueix. Ih hnoi yaac haiz kouv gau, ziangh hnoi bueix gau, ih zanc jiez sin daaih haiz longx mv dien aqv. Gorngv deix waac zungv haiz hnyouv zietc nyei, haiz ga'sie zungx hnyouv zietc mv kuh yiem. Gorngv deix waac zungv haiz aqc nyei, aqc duqv gorngv nyei. Aeqv, liuz aeqv, meih mbuo nauz doic nziex doic duqv haiz se liouh hnyouv jangx deix yie maah. Mv nyei benx norm mbenc mv tiuv lorqc, dorn aah, dorn miangh aah. Wuov zanc wuov mbuo korv yie wuov, ih zanc mv tiuv aqv. Daaih dongh wuov norm, dongh wuov norm, norm mbenc longc jienv nyei lorqc. Aeqv, dongh wuov yie aengx gorngv taux, mbuo duqv mbuo hnangv haaix nor yiem mv bei, lauh haic mv haiz mbuo. Mbuo yaac haiz hnyangx wuov haiz Dorn Jiem gorngv, meih nyei ndoqc dauh sieqv yaac oix zuqc bungx aqv. Hnangv nor se gorngv duqv mbuangz daaih fai, sieqv bungx cuotv. Yie gorngv mbuox meih, sieqv bungx cuotv gaengh juangc jienv fatv nyei, mbuox meih duqv nzauh, duqv bungx jaaix. Nor yie hnangv nor mbuox meih liuz, yaac maiv haiz mbuo lauh haic aqv. Aeqv, yaac Nqenx Jiem mbuo yaac fu'jueiv dorng jaa nzengc aqv fai. Dieh hnoi gorngv deix waac yangh lungh daaih bun yie muangx oc. Gorngv deix waac yangh YouTube daaih bun yie muangx. Aengx gorngv taux deix luqc buangv, mbuo loz-hnoi juangc laangz mienh faix nyei, nziaaux deic-bung daaih leih doic daaih, ziex ninh gen aqv, yaac mv duqv buatc hmien, mv duqv haiz qiex. Haiz jangx zuqc meih camv gauh lorqc luqc aqv. Wuov zanc wuov, haiz mienh gorngv mbuo biaux taux ศูนย์พนัสนิคม daaih, hnangv nor naaic nziex mv norm mbuo taux naaiv Meigaa deic-bung duqv buatc mbuo nor. Yie mbuo 83 wuov hnyangx daaih Meigaa deic-bung liuz aqv, daaih taux mv lauh aqv, haiz gorngv luqc mbuo taux ndaamv-jauv daaih, mv lauh aqv, duqv taux naaiv deic-bung nor duqv buatc mbuo. Yie haaix norm mungv se oix zuqc lorz jienv mingh buangh doic buatc mbuo nor. Daaih gau yaac mv maaih wuonc qiex, meih yaac mv duqv daaih naaiv aengx nzuonx wuov ngaanc mingh. Haiz Janx gorngv, o, haiz mienh gorngv Janx aengx dorh meih nzuonx yiem gau naaic Janx-Taiv deic-bung, Janx aengx dorh meih nzuonx Janx-Lauv deic-bung, meih ganh nzuonx fai hnangv haaix nor fai, haiz korv-lienh dorh meih. Hiuv duqv meih nyei siem-zingh ndaauv nyei nor, haiz mienh gorngv, hiuv duqv, hiuv duqv haiz wuov, duqv haiz mv baac korv-lienh meih nyei, yaac mv haih gorngv waac buangh meih, yaac mv haih duqv buatc meih. duqv haiz meih nyei naaic zingh ndaauv nyei. Ih zanc yie se maaih ziangh hoc gorngv waac bieqc naaiv YouTube se gorngv deix bun luqc muangx. Ih zanc meih yaac doh naanc duqv ziex hnyangx aqv, doh naanc jiex daaih lauh aqv. Se ih zanc meih yaac maaih fu'jueiv hlo camv aqv, maaih gu'nguaaz-fun aqv, meih yaac njien-youh kuh yiem aqv. Liouh deix hnyouv jangx deix mbuo loz-hnoi juangc laangz mienh oc, loz aac. Ih hnoi gorngv deix waac yangh lungh daaih caux jienv dorn jiem mbuo, gorngv deix waac yangh lungh daaih die muangx oc. An jienv mbuo nyei fangx, mv an mbuo, an mbuo nyei fangx mv baac oc, lauh zanc mv buatc, zieqv mv duqv mbuo nyei fangx loh. Se haiz maaih hnyouv jangx taux luqc camv nyei oc. Mbuo nyei ngongh ndoqv mienh aeqv, mv maaih mbuoqc camv mv baac bun nqoi camv haic niaa. Maaih deix yiem Oakland, maaih deix yiem Sacramento, maaih deix yiem Seattle, maaih deix yiem Visalia. Bun nqoi maaih deix ni yiem wuov jiex Janx-Lauv deic-bung, norm dorngx laangz. Maaih meih caux jienv dorn jiem mbuo yiem Baang Mbong laangz bun nqoi ziex norm dorngx nyei yiem. Aengx wuov za'nyaanh, za'nyaanh nziex mv maaih maengc yiem, se maaih ninh nyei gapv zanc mbuo, se jangx deix wuov zanc gapv zanc mbuo yaac faix mv hiuv duqv mbuo juangc laangz mienh haaix dauh hnangv haaix aqv, mv hiuv aqv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei za'nyaanh nziex mbuo nyei fu'jueiv yiem haaix heuc haaix nyungc yie hiuv. Mv hiuv duqv gapv zanc nyaam heuc nyungc, mv baac hiuv duqv gapv zanc mbuo loz-hnoi juangc laangz nyei mienh, nduov wuov Maiv La'kuqv caux wuov Naaiv Sengx, Naaiv Sengx yaac ih zanc yiem haaix mv bei setv guoqv ndieqc nyei yaac maiv haiz yietc dangh aqv. Wuov zanc naaiv maiv haih tengx meih maaic ga'naaiv daaih, maiv haiz meih yietc dangh aqv, lauh haic maiv haiz aqv. Daaih lorz mv duqv dorngx tengx meih maaic ga'naaiv, daaih maiv haiz meih nyei fienx lauh haic aqv. Ih zanc meih se yiem longx nyei fai? Lauh haic maiv haiz meih nyei fu'jueiv hlo nzengc, dong jaa nzengc aqv fai? Ih hnoi yietc zungv gorngv deix waac yangh lungh daaih bun yie nyingv fuqv oc. Yie nyei nauz saan fuqv mv baac longx nyei. Mv nyei deic-gux, mv nyei gux maa nyei, mv nyei daaih-gux maa nyei dorc, nyei dorc gux, dorc gux nyei fu'jueiv gu'nguaaz-fun mv baac yietc zungv yiem longx nyei. Yie mbuo maaih mv deix yiem naaiv juangc laangz hnangv. Yie se yaac haiz lorz mv buatc waac gorngv aqv, gorngv deix mbuoqc naaiv lorz mienh muoz, gorngv deix bun mbuo. Liuz jiex daaih yie aengx gorngv deix, wuov zanc yie taux Longh Saan mingh, weic i muonz tiex mbuo biauv, weic muonz nyei meix nziex mbuo biauv, haiz yiem i hnoi naaic, haiz hnyouv nzauh gorx nqa'haav mingh taux Baang Mbong laangz, dorn mbuo biauv, dorn gorngv, Bueix muonz naaiv nziaauc maah! Za'nyaanh nziex yaac gorngv heuc bueix muonz wuov, yaac mv haih bueix, mbuo yaac gan doic mingh. Gan doic mingh hnangv yaac mv haih bueix. Mienh mv bueix mbuo ganh yaac mv haih bueix. Bueix daaih aav dangh lungh ndorm mienh mingh, da'nyeic norm dorngx piatv doic mv haih bueix i muonz naaic. Longh Saan liuz aqv, oix bueix muonz Baang Mbong yaac mv haih bueix liuz, mingh Baang Mbong laangz nziaauc hitv deix, da'nqaang njiec Longh Saan daaih, bueix Longh Saan laangz. Liuz wuov da'nyeic ndorm nziouv gau njiec Hueic Saiv, njiec Hueic Saiv mingh aengx mingh Mungv Sing aqv, daaih mv haih duqv bueix yietc muonz. Haiz siev mv duqv doic, buatc mbuo loz-hnoi juangc laangz mienh leih doic lauh aqv. Buatc liuz hnangv mbeix mbeix nor, haiz jangx gau, haiz mv la'kuqv. Taux ndau yaac jangx zuqc nyei meix nziex mbuo nyei a'yienc mbuo, yaac haiz siev mv duqv mbuo bueix muonz mbuo biauv liuz, da'nyeic hnoi yie mbuo njiec Hueic Saiv yaac haiz siev mv duqv mbuo gau, haiz jangx mbuo camv gau. Mingh deix yaac jangx jienv mbuo nyiemv jienv mingh, caux janx-tiex mbuo, ga'cic mbuo, cic miangh mbuo ziex dauh, muoz-doic, nauz-doic ziex dauh, nziec-faix mbuo ziex dauh, caux wuov zanc Baang Mbuon Jaa-muoc yaac yiem nyei, caux jienv se Jaa-muoc, caux jienv nyei Kaeqv muoc, nyei Kaeqv Pin muoc, Buatc liuz mbuo haiz hnyouv nzauh gorx, haiz oix buatc mbuo camv yaac mv haih duqv buatc. Buatc liuz mbuo haiz mingh deix mv baac haaix zanc jangx jienv mbuo mv haih la'kuqv. Mingh taux haaix yaac jangx jienv mbuo. Mingh taux mungv sing yaac jangx jienv mbuo taux mungv sing. Aengx buatc liuz nyei nyeiv fin caux ninh yiem i hnoi buo hnoi wuov. Liuz aengx mingh ga'nyeic kang yaac aengx jangx jienv longc saan nyei mienh muoz, jangx jienv mungv sing nyei mienh muoz. Taux Janx-Kaeqv deic-bung aengx yiem buo biei hnoi, yaac aengx buatc Janx-Kaeqv deic-bung mienh muoz yaac aengx jangx jienv. Nqa'haav nzuonx naaiv Meigaa deic-bung daaih maiv la'kuqv daaih, haaix dauh mienh muoz yaac duqv gorngv waac zuoqc, haaix dauh mienh muoz duqv nziaauc. Yie yaac waac camv oc, mingh taux haaix yaac zuoqc mienh gau. Liuz haaix zanc jangx jienv mv la'kuqv. Nzuonx daaih jiex hnyangx-ndaauv yaac daaih yietc liuz jangx jienv taux ih zanc. Duqv buatc liuz haiz nzauh gorx siev mv duqv doic, yaac oix zuqc nzuonx naaiv deic-bung. Hnamv jienv nzuonx daaih mv lauh nziex aengx haih duqv mingh naaic deic-bung buatc nzunc mbuo mienh muoz cien-ceqv. Nzuonx daaih yaac mv nangc lauh yaac nyei nqox butv baengc daaih, butv baengc ndaauv, butv daaih lauh gorx jiex hnyangx nyei, daaih mv haih duqv, yaac oix zuqc zoux gong bietv nyaanh nyanc, yaac oix zuqc douz nyei nqox, yaac oix zuqc dorh guaav buonv mingh doqc sou, ziex diuc ziex diuc nyei daaih mv haih duqv taux naaic deic-bung buatc mienh muoz cien-ceqv aqv. Mv baac mienh muoz cien-ceqv nyei en-zingh yietc liuz jangx yietc liuz yiem. Da'faanh yie mv jiex seix yie daaih haaix norm laangz mienh muoz, haaix norm laangz mienh muoz taux haaix, yie maiv la'kuqv jangx jienv. Jangx jienv ndongc haaix camv yaac mv haih duqv buangh, mv baac an jienv hnyouv. Ndau wuov nqox butv gau baengc ndaauv ziex hnyangx nyei, nqox jiex seix mingh. Yie hnamv jienv gorngv oix mingh naaic deic-bung aengx buangh nzunc mienh muoz. Yie ganh yaac aengx douz guoqv nyei zaux, hmei guoqv nyei zaux, gu'nguaaz bun zin orv nyanc, yietc caeng hmei camv gau, aengx mv bungx daic douz hmei, ndau wuov douz ziec hmei daaih, buangv caeng nzengc, douh mbietc faaux gu'nguaaic hlang gau, hehv yie nza'heix douz ziec biauv nor, daaih gamh nziex gau wuov, caeng jaax hlieqv daaih douz hlo gau, caeng yaac maaih hmei, maaih douz. Ga'nyiec maengx wuov caeng jaax wuov deix hlieqv, mv maaih hmei yaac douz daaih yiem wuov hiaangx gau, bouh jienv caeng, guaengx haaix yaac maiv dorngx guaengx, guaengx haaix yaac za'heix douz laanh. Aav dangh douz ziec zuqc ganh nyungc ga'naaiv nor laanh jienv ziangh-paan nyei mingh mv nor duqv daic aqv. Guaengx haaix yaac maiv doic. Liuz aeqv, yie don njiec ga'ndiev ndau aqv, za'heix douz ziec nyei ba'sei jaang. Aeqv, yie ndoqv njiec yie don, don duqv seix cuotv mingh aqv, douz caux hmei mietv daaih nortv jienv nyei zaux-benv oc, liemh douz liemh hmei daaih ziangh ndunh nyei nortv jienv nyei zaux-benv buov waaic nyei zaux mingh. Daaih ndau wuov, wuov deix hlieqv da'nzauc hlieqv naaic daaih douz hiaangx gau, yunh yunh nyei, mv gaengh buatc jiex. Da'nzauc hlieqv naaic, hiec nqaai, hiec njang hnangv, hiec nqaai hnangv. Mv maaih youh yiem naaic, mv maaih hmei yiem naaic mv baac douz hiaangx gau, oix benx guv guaix nyei ga'naaiv. Saadaan daaih hoic, Saadaan daaih hoic yie benx guv guaix nyei sic, benx yietc norm domh henh douc daaih hoic yie. Daaih za'naaic zaux mun daaih ih zanc duqv 6 hnyangx loh. Mv baac daaih mun jienv yiem mv haih longx, ziangh ndipc nzengc mi'aqv lorqc, ndortv deix an gau ndie. Zaux-benv yaac buov waaic, buov wuov mbungv waaic nzengc, jaan waaic, ndopv waaic, mbungv waaic. Zaux-benv naaic bieqc nyei oc. Mv maaih orv hoz daaih mbungv buov waaic, jaan buov waaic nzengc. Janx hlo mouz janx tengx yie naetv naetv gau ndie cuotv deix ndopv daaih. Cuotv deix ndopv daaih ih zanc naaiv jaan mun gau, zaux-benv naaiv daaih hnangv loz nor ziangh daaih nzueic nyei lorqc, yuonh nyei lorqc. Mv baac jaan waaic mingh jaan mun gau, yietc seix mienh jaan mun. Ndau wuov hlo mouz janx gorngv, meih nyei zaux naaic mv haih longx lorqc, yietc liuz mun jienv yiem naaic jaan, jaan nyei baengc naaic mv haih longx. Jaan nyei baengc naaic haaix zanc mun jienv yiem mv haih longx. Gorngv lienh daaih nzauh gau, haiz korv-lienh gau, yie ganh njiec gaav nyiemv. Gengh haiz doh naanc gorx, siem gorx hnangv nor ziouc daaih zaux mun ketv jienv, yaac zuqc zouv lai-hnaangx nyanc, oix zuqc fioux biauv, mbiaauc jienv biaav, dorh biaav daaih caengx jienv mbuo se ndiev. Maaih jieqv zaux aeqv, caaiv ga'ndiev ndau, maaih jieqv zaux ketv jienv, aengx dorh janx nyei hlo morz nyei biaav-mbiaac, hlo morz janx nyei biaav-mbiaac dorh daaih caengx jienv mbuo se ndiev, zouv lai-hnaangx nyanc. Mingh oix mingh haaix ndau dorh jieqv buoz mbiaauc jienv biaav, dorh jieqv buoz zoux gong, zuangx zungh baav lai ndau, gengh ka'ndau yaac dorh jieqv buoz mbiaauc jienv biaav, dorh jieqv buoz mingh nzunh wuom, mingh zoux deix baav lai, lai yaac mbuo longc porng, mbuo taux ndau wuov lai-ndeic naaic mbuo longc porng, i jieqv buoz longc porng wetv, longc porng jun miev, longc porng wetv ndau, wetv wetv dorh jieqv daaih zuangx zuangx jienv, mbuo nzunh wuom naaic, mbuo dorh jieqv buoz mbiaauc jienv biaav, dorh jieqv buoz nzunh wuom hnyangx miev yaac mbuo longc guetv, mbiaauc jienv guetv mingh hnyangx. Aengx yangh jauv yaac daaih dorh jieqv buoz mbiaauc biaav. Zoux deix hnyouv yaac maaih jieqv buoz mbiaauc biaav, dorh jieqv buoz zoux, zoux lai-hnaangx nyanc yaac hnangv nor. Maaih deix se zorqv biaav daaih oix ginv lai nor zueiz jienv don, zorqv lai tapv jienv nor zueiz jienv don ginv, ginv ginv ziangx lai souv jiez sin mingh nzaaux, nzaaux ziangx lai nor dorh jieqv buoz mbiaauc jienv biaav, dorh jieqv buoz mingh doh lai-caeng, dox hmei, dox nzauv lo haaix zouv lai. Naaiv ndau yaac biauv gu'nyuoz yaac oix zuqc nzaaux ndau. I buo hnoi biei hnoi ndau jieqv oix zuqc nzaaux, zorqv ga'naaiv corc, corc corc nzaaux nzaaux. I jieqv buoz nanv jienv ga'naaiv corc ndau, corc corc hitv kouv daic. Liuz puotv ndau yaac nduqv njiec, maaih jieqv nanv jienv la'buatc jei, maaih jieqv nanv jienv gaanv, puotv puotv dangh ndau jaaiv mun gau oix daic aqv. Daaih puotv puotv ndau mv ziangx daaih jaaiv mun diev mv duqv naaiv. Zaux, zaux waaic mingh, jaan waaic mingh. Jaaiv mun daic mun zuangx, zoux deix hnyouv yaac jaaiv mun gau daic aqv. Doh naanc daic nyanc deix lai-hnaangx yaac mbiaauc jienv biaav. Se kaux bangc maaih dauh gu'nguaaz-fun, zinh ndaangc i dauh kuotv jaang mun daaih i dauh gu'nguaaz-fun tengx yie. Ninh mbuo haih tengx yie mingh maaiz ga'naaiv, haih tengx yie mingh zorqv ndie mingh bun yie nyanc, haih dorh yie mingh hlo morz hnangv. Zoux lai-hnaangx ninh mbuo mv haih tengx yie zouv. Ndau la'hlopv ninh mbuo mv haih tengx yie fioux. Ninh mbuo yaac mv haih tengx yie zuangx lai. Yie ganh oix zuqc norm mbiaauc jienv biaav zoux. Se maaih i dauh gu'nguaaz-fun tengx yie, tengx gorx yie, maaih dauh mingh go gorx zoux gong. Yie gorngv, Duqv mingh maah, naaic aac, mingh go haic, bux nzauh haic. Yiem fatv deix, mingh ganh norm dorngx zoux gong fatv deix duqv mingh go. Mingh go daic oc, bieqc caux ndaix mingh go daic, mingh ganh norm latv. Yie mv oix bun ninh mingh, mv baac ninh mv muangx oix mingh. Haiz korv-lienh gorx, ndoqc dauh gu'nguaaz-fun yaac nyingv gorx, yaac jaic gorx, yaac faix gorx, nyingv gorx. Mv baac ninh yaac maaih banh zeic nyei, maaih hnyouv zoih guai nyei. Ninh yaac maiv muangx yie, ninh maiv oix yiem fatv, mingh go daic zoux gong. Ninh mingh yie, i muoz tengx tengx gorx yie, i muoz maaih dauh mingh maaih dauh yiem naaiv, i muoz hnamv nyiemv doic, i muoz nyiemv jaax, i muoz nyiemv jaax, yie yaac caux jienv ninh mbuo nyiemv. Nyiemv nyiemv liuz, sieqv-fun wuov dauh mingh go daic aqv. Maaih dorn wuov dauh yiem naaiv ndorm zinh hmuangx se tengx yie zorqv deix ndie. Haaix nyungc maaiz mv duqv se ninh tengx yie maaiz. Ga'naaiv yie ganh zouv nyanc, mv baac mv maaih nyaanh longc, janx bun deix nyaanh daaih yaac mv gaux longc. Maiv nyaanh longc aengx mingh nzaaux deix baav biouv, janx nyei wuong natc ndeic, janx zuangx biouv-ndiangx jangv daic naanc gemh naanc jiex. Janx zuangx biouv-ndiangx naaic hnangv mbuo loz-hnoi zoux mbiauh ndeic maengc ndeic nor, jangv daic ziex norm zorng ziex norm horngz nyei wuov nyungc wuov. Jangv ndongc haaix yaac maaih, mv nangc jangv ndongc haaix yaac se maaih. Janx ga'nzanv liuz biouv, maaih norm baav biouv-lai biouv-ndortv mbuo mingh tov. Hnyangx-dongh oix zuqc maaiz ging-ngou, maaiz ga'naaiv ndaang daaih bun Janx. Maaiz mbuo zuangx mv duqv ging-ngou, mienh zuangx daaih mbuo oix zuqc maaiz ging-ngou daaih nduov bun Janx. Mbuo zuangx duqv ga'naaiv ndaang gaeqv gaeqv bun Janx. Tov jienv biouv-ndortv, zuov Janx yietv nqamv ziangx nor, maaih deix biouv-lai biouv-ndortv nor, mbuo duqv daaih nzaaux, daaih dorh mingh maaic. Hnangv nor, kekv jienv mbiaauc jienv biaav, kekv jienv mingh nzaaux. Doh naanc gau, yie laaic mv muangx nyei ong mbuo nyei waac, mv muangx nyei dorc maa mbuo nyei waac cingx daaih, mv nyei seix cingx daaih hnangv nor doh naanc yaac mv bei. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix bungx yie, oix liouh ziu laangh. Yie yaac haiz ziu laangh yaac mbuo mienh jomc mienh hnamv daaih, mienh mv oix daaih zoux laangh. Mv nyei dorc maa nyei seix zungv jomc daaih, mienh mv daaih zoux laangh, zungv yietc seix mienh piatv jiex mingh, mv maaih nqox longc. Taux nyei seix yaac mv muangx ninh mbuo. Aengx nyei nqox mbuo naaic maaih buo muoz-dorn. Maaih buo muoz-dorn liuz, ong-buoc yaac mv maaih aqv. Maaih maa-buoc hnangv, maaih baeqv maaih juoh, uix maa-buoc, maaih youz, nqa'haav hingv youz lorz duqv auv daaih, uix maa-buoc, maaih i dauh dorn, caux maa-buoc yiem. Liuz, nyei nqox wuov dauh ninh mbuo maa-buoc mbuo gorngv mv baac mv bun zoux laangh. Hnangv jaa yaac zuqc siou baeng mingh zoux da'haanx. Ndau wuov muoz-dorn doic maaih deix mingh zoux da'haanx, maaih deix oix zuqc yiem biauv zoux gong. Hnangv nor naaic, ninh maaih buo dauh dorn mv baac mv bun zoux laangh. Se oix longc yie mv baac ninh mbuo oix nyei ong mbuo mingh ziouc jienv, juangc jienv laangz, juangc jienv laangz ziouc jienv. Hnyangx-dong zoux liangx-ndeic se juangc jienv zoux. Mv juangc jienv zoux, mv ziouc fatv deix mv juangc jienv zoux nyungc. Dorn-faix yaac mv gaengh maaih auv, gong yaac mv haih benx zoux benx. Dorn-hlo maaih auv yaac nza'heix oix zuqc zoux da'haanx. Hnangv nor, yie daaih mv muangx. Yie gorngv, hnangv nor naaic se yaac mv zeiz zuqc juangc biauv mbuox nyei ong mbuo nyei dorc mbuo, mv zuqc juangc biauv. Yie longc nqox daaih caux mbuo yiem juangc laangz caux maa-buoc mbuo, caux baeqv mbuo juangc jienv laangz hnangv. Naaic yie hnyouv hnangv nor hnamv, yie hnangv nor gorngv. Maa-buoc mbuo yaac daaih gorngv, mv juangc biauv yaac duqv nyei, juangc jienv laangz yaac duqv nyei. Liangx-ndeic juangc jienv zoux nor gorngv. Yie laengz daaih mingh caux m'jangc dorn mbuo yiem jienv. Nqa'haav mv lauh yaac aax, nyei dorc maa yaac daic mingh. Nyei baeqv yaac zoux da'haanx waaic mingh. Nyei juoh yaac aengx mingh longc nqox mi'aqv. Liuz aeqv, yie ganh yie mbuo i hmuangv aeqv, la'youz yaac mv gaengh duqv auv. Hitv hnoi yie mbuo i hmuangv aeqv, zuqc dorh i bung nyei domh mienh juangc jienv biauv. Hnangv nor maaih nyei nyouz camv nyei, yie yaac mv haih maaih ziangh hoc gorngv duqv nzengc, yaac haiz maiv oix gorngv. Se mbuo mienh muoz duqv hiuv nyei, corng-zingh duqv hiuv nyei, doh naanc nyei, dorh jienv nyei ong nyei nauz mingh caux jienv yiem yaac doh naanc nyei. Liuz aeqv, nyei seix yaac doh naanc nyei weic yie mv muangx domh mienh nyei waac. Muangx duqv daaih yaac nzeix gorngv mbuo yietc seix mienh maiv maaih nqox longc, jomc daaih mienh mv oix daaih zoux laangh. Maiv muangx, se gorngv laaic duqv mbuo longc nqox daaih caux mbuo nyei ong juangc biauv. Mbuo nyei maa-buoc se maaih yietc baeqv doic youz doic. Yie hnamv hnangv naaic, mv maaih wuonc qiex daaih baeqv waaic mingh, juoh yaac aengx mv oix yiem, aengx cuotv gaengh mi'aqv. Youz yaac aengx yiem yunh zaih lorqc, mv duqv auv longc aqv. Weic naaiv yie doh naanc camv, yie mv muangx domh mienh nyei waac cingx daaih hnangv naaiv mv bei. Yie gorngv waac naaiv yie tov zuiz bun nyei ong, tov zuiz bun nyei dorc, nyei dorc maa, yie tov zuiz bun ninh mbuo. Yie yaac tov zuiz bun nyei maa-buoc. Yie yaac zoux mv benx mbuo nyei nyaam. Haaix nyungc yaac mv haih zoux nyungc haih liuc leiz duqv mbuo taux daauh. Yie tov zuiz bun mbuo. Yie yaac laengz zingh nyei dorc maa yungz yie kouv. daaih caux jienv nyei ong-gux mbuo dorh yie kouv, dorh yie 10 hnyangx dorh kouv, yie laengz zingh gau. Mbuo yungz yie dorh yie kouv, aengx laengz zingh gau nyei maa-buoc. Haaix nyungc se daaih zuqc tengx yie, yie yaac mv haih tengx meih mbuo haaix nyungc mbu'ziex. Yie laengz zingh mbuo nyei qaqv, laengz zingh mbuo nyei en. Zoux haaix nyungc dorngc meih mbuo se tov meih mbuo domh mienh guangc nyei zuiz. Gorngv haaix nyungc ziqc zuiz mbuo se tov mbuo guangc nyei zuiz. A'jang yie gorngv taux zaux mun wuov, yie gorngv nqa'haav nyei zeqc naanc. Ih zanc yie aengx gorngv deix wuov ndaangc maengx bung nyei zeqc naanc. Aeqv, liuz aeqv, gauh sipv haac, yie butv baengc daaih, haaix nyungc mienv yaac bouv nzengc aqv, yaac maiv noic duqv longx. Mingh houh morz camv gau, baqv ndie yaac longc nyaanh camv, sipv mienv yaac longc nyaanh camv, jai yaac daix camv gau, dungz yaac daix camv gau, yietc hnyangx lungh ndiev daix jai daix dungz sipv mienv, mingh houh morz baqv ndie, 10 cin, 11 cin nyaanh yaac longc nzengc, mv noic duqv nyei baengc longx. Za'gengh oix zuqc lorz Tin-Hungh. Lorz Tin-Hungh mv baac korv-lienh nyei ong nyei, mbuonx nyei ong. Mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh aqv. Nyei ong gorngv, meih naaic butv baengc kouv haic, haaix nyungc yaac zoux nzengc aqv, maiv dorngx zoux lorqc. Yie maiv za'eix haih tengx meih aqv. Nyei za'eix jomc qaqv jomc aqv. Yie kouv gau, ziangh hnyangx nyei tengx kouv gau. Yie ganh zungv haiz maiv qaqv ziangh seix zaangc aqv. Oix bieqc Yesu bieqc maah! Bieqc liuz nzieqc longx saah? Yie gorngv, hnangv naaic yietc zungv bieqc maah! Nyei ong gorngv, yie mv gaengh oix bieqc lorqc. Meih bieqc mingh lauh deix mangc gaax meih, Yesu tengx duqv meih baengc longx nor, yie mangc bieqc maah! O, nduov yie haiz a'hneiv nyei. Bieqc Yesu daaih nqa'haav yie gorngv, yie longx deix niaa, ong aac, bieqc Yesu maah! Ong gorngv, mv oix bieqc lorqc, gox aqv. Bieqc Yesu daaih maiv haih baaux Yesu nzung, maiv haih doqc Yesu nzaangc. Aav dangh yie daic Yesu mv dorh yie. Yie kungx hnyouv maiv haih zipv duqv Yesu nyei qaqv. Hnangv nor hitv deix yie daic mingh, Yesu mv dorh yie. Hnyouv maiv henv, maiv maaih hnyouv qaqv nyei, gorngv maiv hiuv aqv. Gorngv mbuo lunx naaiv mbuo haih maaih hnyouv qaqv oc. Mbuo gox daaih, mbuo kungx hnamv taux loz-hnoi wuov mbuo buoqc zaangc wuov deix jauv-louc ndaauv haic. Ih zanc mbuo goiv hnyouv daaih mv buoqc zaangc wuov deix naaic, mbuo mv maaih hnyouv qaqv haih guangc duqv nqoi wuov zinh ndaangc nyei oc. Liuz za'heix daic mingh mv haih duqv mingh tin-dorngh nor wuov, nyei ong nyei eix leiz hnangv naaic. Aeqv, liuz yie ganh sienx Tin-Hungh daaih, o, haiz nzauh gorx nyei ong yaac mv sienx aqv. Haiz nzauh gorx yaac haiz korv-lienh gorx nyei ong. Yietc seix mienh doqc gorx yie, tengx yie, dorh yie, yie zoux bun dorh yie hlo daaih, aengx tengx yie dorh nyei fu'jueiv hlo daaih. Aeqv, yie mbuo mv maaih die maiv maa, mangc ong zoux die. Aeqv, liuz sienx Tin-Hungh daaih mv baac haiz mv jiex eix, haiz korv-lienh nyei, maiv haih fungc zoux, haiz nzauh nyei, nzauh camv nyei oc. Yie nyiemv camv daic, nzauh camv daic oc. Mienh mv buatc yie, mienh mv buatc yie nyiemv hnangv, yie nyiemv camv daic. Sienx Tin-Hungh daaih maaih Tin-Hungh njoux yie, maaih Tin-Hungh zoux nyei ndie-sai, maaih Tin-Hungh zoux nyei torngv-baaih, zeqc naanc mv hoic yie, mienv mv morh yie, zeqc naanc mv hoic yie. Mv baac yie jangx taux domh mienh kouv nyei en-zingh naaic yie mv la'kuqv. Yie haaix zanc daux gaux tov Tin-Hungh winh zingh nyeic bun nyei ong. Nyei ong dorh yie kouv, dorh nyei fu'jueiv kouv, yie butv baengc hoic nyei ong kouv. Yie tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun nyei ong, tov Tin-Hungh korv-lienh nyei ong. Yie haaix zanc daux gaux tov jienv Tin-Hungh bun nyei ong nyei. Yie nzauh camv, haaix zanc yaac wuom-mueic cuotv jienv yiem, nyiemv ziex dorh, nyiemv ziex hnyangx, mienh mv hiuv yie nyiemv lorqc. Yie ih zanc yie gorngv daaih a'naaiv hnangv, Aengx liuz waac yie tov zuiz, tov zuiz bun Tin-Hungh, tov zuiz bun mienh domh mienh. Weic naaiv yie maiv muangx waac, dorng jaa maiv muangx ninh mbuo, maiv yiem jauv ziux laangh zuqc daaih doh naanc kouv mv bei, aengx butv dorh baengc aqv, nyaanh longc mbuoqc naaic yaac maiv longx liuz aqv, se kaux bangc Tin-Hungh tengx yie longx daaih. Maiv lauh nyei ong yaac aengx butv baengc aqv, nyei ong yaac mingh gan jienv nyei nauz mbuo yiem jienv. Maiv lauh nyei ong aengx butv baengc, butv kouv gorx, butv lauh gorx, butv gorx yaac maiv maaih maengc yiem. 98 nyei ong yaac jiex seix mingh. Liuz aengx taux 2000, 2000 jaa, nyei ong jiex seix mingh nzauh gorx, cietv nzauh betv yiev nyei. Aengx taux 2001 hnyangx wuov, nyei sieqv aengx cuotv gaengh mingh, dorh jienv i dauh guaax bun mingh, haiz hnyouv nzauh gorx, gorngv mbuox nyei sieqv duqv cuotv gaengh maah, yie maaih meih nduqc dauh sieqv, maaih nduqc dauh dorn hnangv, yie maiv oix bungx, oix meih yiem ziux laangh. Ninh gorngv, ih jaax haaix dauh zoux laangh aeqv, maiv haaix dauh zoux laangh lorqc. Maiv haaix dauh zoux laangh se oix longc aeqv, mbuox mienh daaih caux mbuo yiem naaiv. Mv zoux laangh se you ndau laangz maah, juangc jienv laangz fatv deix, maaih hnyouv se laanh tengx laanh. Yie mbuo yaac hnamv haic guaax fun dorh hlo nzengc aqv. Meih mingh go naaic yie mbuo mingh mv taux dorh guaax fun, yie mbuo korv-lienh haic guaax fun. Meih cuotv gaengh go naaic maiv oix bun meih mingh. Ninh yaac gorngv, fatv nyei mienh maiv haaix dauh longc yie ni. Hnangv naaic gorngv daaih mv noic duqv ninh aqv. Bungx mingh aqv, cietv nzauh betv yiev nzauh ziex hnyangx aqv. Nzunc nzauh guaax fun, nzauh mbuo nyei sieqv ziex hnyangx. 2001 hnyangx wuov nzauh gorx, aengx taux 2000 jaa wuov hnyangx nyei nyaam yaac aengx lorz buatc Janx daaih gan jienv doic za'naaic biaux mingh, aengx dorh jienv i dauh guaax fun mingh, mingh aengx liouh nduqc dauh yiem jauv. Mbuo nyei sieqv cuotv gaengh dorh jienv guaax fun mingh, mbuo zungv nzauh gorx lamh kaux dorngx aqv. Se hnamv jienv maaih dorn maaih mbuangz maaih nzunc aengx maaih deix guaax fun. Se gorngv nyei nyaam naaiv laaic duqv Janx butv zoih haic nor, gan jienv Janx mingh dorh i dauh guaax fun mingh mi'aqv. Nzauh gorx guaax fun, korv-lienh gorx guaax fun, caux yie yiem mv dauh yaac faix gorx. Mv maaih maa, ninh yaac nzauh ninh nyei maa, yaac nzauh ninh nyei i dauh muoz-doic daaih. Nzauh duqv kouv gorx, nzauh gorx dauh gu'nguaaz za'naaic ih zanc hngongx mienh niaa. Ba'laqc nzauh gorx buatc ih jaax ninh ih zanc hngongx nyei, mv maaih jangx-fingx aqv. Wuov zanc naaic faix mv baac guai gorx naaic hnyouv ninh yaac haih gorngv. Ih zanc ninh nzauh gorx hngongx daaih naaic hnyouv ninh mv nangc haih gorngv deix aqv. Ninh ganh haaix nyungc ninh ganh haih hiuv, ninh ganh hiuv. Se gorngv mbuo naaic haaix nyungc nor ninh mv nangc haih dau mbuo benx aqv. Mv nangc haih hiuv benx aqv. Liuz nzauh naaic nyaam biaux mingh nzauh mv ginv jiex, 2006 wuov hnyangx, m'jangc dorn yaac aengx benx baengc daaih butv baengc ndaauv. Butv baengc ndaauv lauh nyei, yiem gau hlo morz lauh nyei. Haaix dauh yaac gorngv naaic daic aqv, mv haih longx aqv. Daaih za'gorh njiec qaqv, ziex norm mungv, ziex norm jiu-baang mienh muoz tengx daux gaux. Za'gorh nqa'haav biei hlaax nyieqc lungh ndiev daaih mv hiuv duqv yaac mienh jaa hlaax wuov hlaax cingx daaih nzang mv dien daaih, zungv gorngv waac lorngh lorngh dorngh dorngc nyei. Juqv hlaax jomc liuz yiem gau hlo morz juqv hlaax nyieqc cingx daaih duqv nzuonx biauv. Nzuonx daaih yaac daaih ginx div dorh gu'nguaaz siqv lorqc daaih, oix zuqc goux kouv gorx liuz. Doh naanc nyei jauv se hnangv naaic, yaac oix zuqc dorh gu'nguaaz fun, yaac oix zuqc goux zuqc baengc mienh, yaac oix zuqc mingh maaic gong, bietv nyaanh nyanc. Doh naanc nyei jauv ndongc naaiv siem ndongc naaiv kouv. Aengx taux 2004, 2003 wuov hnyangx, 2014 lorqc, 2014 wuov hnyangx nyei nqox aengx daic mi'aqv. Aengx taux 2015 wuov hnyangx douz aengx buov nyei zaux daaih maiv daaih. Nyei naanc zingh aeqv, ndongc naaiv camv, ndongc naaiv ndaauv. A'jang yie gorngv deix douz-buov zaux wuov liuz, ih zanc yie aengx gorngv deix zinh ndaangc maengx nyei naanc zingh jauv a'naaiv bun mienh muoz-doic korv-lienh yie, tengx yie muangx. Gorngv deix mingh wuov ndaangc gorngv deix daaux nqaang. Yie lorz mienh muoz zoux nzung wuov zungv gorngv mv taux mv douc. Ei yie gorngv waac naaiv se liemh mv douc gorngv. Yie yietc seix mienh nyei doh naanc zingh nyei maaih hnangv naaiv. Ih zanc gox aqv, 70 lengh aqv. Nyei duqv haaix hnoi daic haaix hnoi ziangh se mv haih hungx zoux aqv. Zanc naaiv mongh nzongv gau, haaix nyungc yaac mv jangx duqv, gorngv nyungc yaac mv jangx duqv, ga'naaiv yaac mv jangx duqv. Yaac kouv gau, baengc hlo gau naaiv. Duqv hnoi i hnoi yaac haiz kuh yiem deix, duqv hnoi i hnoi yaac haiz kouv gau, yiem yiem nyei. Hnangv jangx ih hnoi dongh mv hmuangx naaiv daic nor. Mv zeiz nor maaih deix gorngv, ih muonz kouv gau, lungh mv njang daic aqv nor. Mv baac maaih Tin-Hungh tengx mbuo, kouv kouv se lungh njang daaih yaac mv daic. O, ih hnoi aav dangh hmuangx daic, mv bei ndongc naaiv kouv nor. Maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo aav dangh hmuangx se mv daic, aengx maaih maengc jienv yiem. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Haaix dauh duqv zipv liuz Tin-Hungh nyei en naaiv gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei en longx haic, laengz zingh haic. Za'gengh nyei nyaam mingh gau, caux Janx yiem gau, aengx nzuonx daaih. Nzuonx daaih mv baac mv nzuonx yie mbuo naaiv biauv, nzuonx daaih caux ninh nyei muoz-doic yiem. Caux ninh muoz-doic yiem gau, nyaam yaac aengx lorz duqv da'nyeic torngx dorng jaa daaih yaac mv lauh, ninh aengx maaih baengc daaih aengx jiex seix mingh. I dauh sieqv-fun yaac ninh mbuo lorz gong zoux ganh yiem mi'aqv, aengx maaih dorn wuov dauh caux yie mbuo yiem naaiv. Ih zanc daaih mangc dauh dorn tengx yie zoux bou hnangv. Hnangv haaix nor se laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie gorngv gau la'kuqv mingh aengx daaux nqaang aengx gorngv, yie wuov, yie mv hiuv duqv nyei gux-taaix, nyei ong-taaix ngaeqv, nyei ong-taaix heuc nyungc, ong-taaix ngaeqv heuc nyungc, yie mv hiuv. Aengx nyei gux-taaix ngaeqv nor, mienh kungx gorngv gux-ciouv nor. Haaix dauh yaac gorngv zinh ndaangc mienh haaix dauh cuotv mengh gorngv gux-ciouv nor, mienh hiuv duqv wuov oc, nyei gux-taaix ngaeqv dongh naaic oc. Ninh nyei sieqv mbuox heuc dangh nyungc aeqv, zuotc mv duqv gorngv la'kuqv mi'aqv. Aengx nyei gux-taaix heuc Ceng Yienx. Liuz nyei gux heuc Yienc Liemh, yie hiuv duqv hnangv nor hnangv. Gux-taaix ngaeqv nyei mbuox heuc nyungc. Aengx ong-taaix yaac mv hiuv, maaih ong-taaix mv maaih yaac mv hiuv. Ong-taaix ngaeqv yaac mv hiuv heuc nyungc, mv jangx. Aengx gorngv ganh nor, Janx-Kaeqv deic-bung maaih mienh muoz nyei, dongh gux wuov yiemc nor jiex seix mi'aqv, lungh wuov yiemc nor yaac daaih corc mv hiuv duqv loz-hnoi cien norm bei. Mv baac mbuo lomh nzoih juangc jiex gux-taaix ciouv nyei hmuangv doic nor, juangc jiex nor mienh ih zanc haiz yie gorngv gux-taaix nor mienh hiuv duqv gux-taaix ngaeqv naaic. Loz-hnoi wuov juangc jiex biauv nor mienh hiuv duqv, mv zeiz juangc jiex biauv deix mienh mv haiz. Haaix dauh duqv haiz yie gorngv nyei gux-taaix hnangv haaix nor se hiuv duqv mbuo loz-hnoi juangc biauv mienh maaih cien nyei, se liouh hnyouv jangx deix doic oc. Mv duqv juangc deic-bung yaac duqv haiz dienx se jangx deix doic. Yie maaih naanc zingh camv yiem oix lorz mienh muoz, mv baac yie mv hiuv duqv haaix dauh haih tengx yie bungx YouTube. Aeqv, liuz yie daaih yietc ziex hnyangx-ndaauv kungx hnamv jienv, yie oix gorngv waac daaih yangh faaux YouTube mingh lorz mienh muoz cien-ceqv. Oix gorngv nyei naanc zingh faaux YouTube lorz mienh muoz cien-ceqv. Mv hiuv duqv haaix dauh haih tengx yie bungx. Yie laengz zingh haic meih, laengz zingh haic meih tengx yie bungx. Yie lorz buatc meih daaih lauh aqv, mv baac zinh ndaangc wuov douc meih yaac mv gaengh hoqc zoux. Ih zanc meih hoqc duqv daaih zoux bungx waac YouTube aqv. Se meih gorngv zinh ndaangc wuov douc lorz duqv caux ninh buatc doic, lorz doic loz-hnoi juangc laangz lorqc, juangc laangz faix nyei. Nqa'haav biaux deic-bung aengx bun nqoi daaih, biaux taux naaiv Meigaa deic-bung daaih aengx lorz buatc doic daaih lauh aqv lorqc. Mv baac ninh yaac mv gaengh hoqc bungx. Ih zanc ninh hoqc duqv daaih bungx waac nor, yie haiz laengz zingh haic. Gorngv deix waac daaih, lorz deix nzung daaih bun Meix Diex yie bungx, laengz zingh camv. Tov lungh zaangc ceix baengh orn, ceix njien-youh bun nyei Meix, buang gitv nyei Meix, ninh hnyouv ndaauv hnyouv longx tengx yie bungx waac bungx nzung. Ninh sienx ganh nyungc, mv baac ninh sienx haaix nyungc yaac tengx ninh hnoi-hnoi maaih ding maaih sokv maaih baengh orn. Ninh buov hung yaac maaih ninh nyei jiem-yiem maa, jiem-yiem die tengx ninh hnoi-hnoi, bun ninh nyei fu'jueiv yaac ziangh horngh, bun ninh guaav bun yaac ziangh horngh, maaih maanc bun ninh nyei dorn-mbuangz yaac goiv hnyouv daaih caux ninh buov hung, bun ninh guaav bun nqa'haav hingv hlo daaih yaac caux ninh buov hung, bun ninh nyei guaav bun doqc sou yaac duqv cong-mengh lienh liz, yaac buang gitv Meix caux ninh nyei dorn-mbuangz caux ninh nyei guaav bun hnoi-hnoi maaih njien-youh baengh orn, maiv zeiz maiv naanc. Guaav bun hoqc haaix nyungc se duqv haaix nyungc. Yie maiv haih gorngv camv, yie laengz zingh nyei waac gorngv taux mbuox Meix hnangv naaiv. Laengz zingh camv oc. Meih sienx haaix nyungc se haaix nyungc tengx meih longx baengh orn. Haaix dauh taux meih oc. Aengx gorngv i joux, Janx yienh fiem mauz naaic haiz kuh muangx nyei. Mv baac dongh mv deix jiepc zaangv nyei mienh naaic, maiv dauh ndongc yie doh naanc. Yie doh naanc ndongc haaix yaac laengz zingh nyei ong-gux dorh yie kouv gau, laengz zingh nyei dorc maa yungz yie kouv gau. Nyei maengc buangh zuqc doh naanc yie yaac laengz zingh. Laengz zingh gorngv domh mienh duqv yungz yie, ong-gux duqv dorh yie kouv. Mv baac nyei gux maa naaic mv duqv yaac aax nyei qaqv maeng. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun nyei gux maa. Weic zuqc ninh maengc mv ndaauv, weic zuqc yie mv gaengh haih zoux gong. Yie tov zuiz wuov zanc yie fu'jueiv mv hiuv duqv hnyouv, kungx daux zueiv bun nyei gux maa, tov zuiz bun nyei gux maa. Ih zanc se maaih maengc nyei yiem naaiv, duqv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung maaih hungh jaa korv-lienh yie, se tengx bun duqv deix baav nyanc hopv. Mbuo gox zoux mv duqv gong se maaih jienh gouv tengx mbuo. Doh naanc nyei ziangh hoc jiex daaih yaac mv haih zuqc zoux. Maiv zeiz haaix dauh oix yaac laengz zingh. Laengz zingh camv-camv nyei bun nyei domh mienh dorh yie kouv. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, ceix en bun mbuo. Mbuo nyei seix doh naanc, hnamv jienv gorngv fu'jueiv seix nziex kuh yiem, fu'jueiv seix yaac daaih fih hnangv nyei. Fu'jueiv seix yaac mv maaih njien-youh. Fu'jueiv seix yaac doh naanc nyei, haiz korv-lienh gau fu'jueiv, yaac korv-lienh gau guaav bun. Mbuo gox daaih maaih fu'jueiv tengx. Fu'jueiv se maaih daaih baav guaav bun, nqa'haav hingv nziex haih tengx meih mbuo mv bei. Guaav bun yaac ziex dauh nyei, mv dorng jaa. Zuov guaav bun gox daaih mv maaih mienh tengx ninh mbuo. Haaix zanc yaac gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc dorng jaa. Mv dorng jaa mv maaih auv mv maaih nqox naaic. Hnangv gox naaiv gox daaih maiv haih mingh haaix, maiv maaih fu'jueiv tengx, oix longc hnyouv yaac maiv maaih mienh tengx maaiz, oix mingh haaix maiv maaih mienh dorh. Korv-lienh haic ninh mbuo. Gorngv ninh mbuo yaac mv mengh baeqc, gorngv ninh mbuo yaac daaih mv maaih yiem yuonh buonc dorng jaa. Gorngv yaac baeqc baeqc gorngv, gorngv ninh mbuo yaac daaih maiv nzauh, nzauh yaac ba'six ninh mbuo mv daaih, mv maaih ninh mbuo nyei buonc dorng jaa. Mv daaih haiz korv-lienh ninh mbuo camv nyei lorqc. Zuov ninh mbuo gox daaih, mv maaih auv mv maaih nqox, mv maaih dorn-jueiv hnangv haaix nor, yiem gengh haiz korv-lienh buangh bun camv gauh lorqc. Yie mv gorngv ga'saiv aqv nor, mv baac aengx gorngv deix. Mv maaih nyungc waac gorngv lorqc gorngv gouv hnangv. Yie gorngv taux lorz mienh muoz Cien yiem Janx-Kaeqv deic-bung, Cien-Ceqv yiem Janx-Kaeqv deic-bung wuov. Yie gorngv gau la'kuqv mingh wuov Sorng-Buov Ndoqv, Janx-Laauv deic wuov Sorng-Buov Ndoqv wuov, Fu'doic Guangv, Fu'yienx Guangv, Fu'ceng Guangv mbuo deix naaic, mienh dangh gux maa mbuo nyei la'dangh sui cien, gorngv daaih an jienv naaiv bun Janx-Kaeqv deic mienh muoz haaix dauh gox baan haaix dauh duqv hiuv deix mienh muoz nor, hiuv duqv yie, yie douc wuov nyei dangh gux maa mbuo se la'dangh sui mienh oc. Caux naaic Fu'doic Guangv mbuo deix muoz-doic naaic se ninh mbuo zoux zuqc nauv ong. Fu'doic Guangv mbuo deix muoz-doic naaic zoux zuqc nyei nauv ong. Yie se gorngv deix cien an naaiv bun Janx-Kaeqv deic mienh duqv hiuv, haiz jangx gau wuov, ceix cing mbuo, ceix miangh mbuo lauh haic aqv. Haaix zanc jangx jienv yaac mv haiz duqv haiz, yietc dangh yaac mv haih duqv buatc, yaac mv haih duqv haiz. Gox daaih yaac zaapc mun waaic daaih yaac mv haih nzuonx wuov deic-bung, haih duqv buangh mbuo mienh muoz hnyouv jangx jienv, maiv haih la'kuqv, daaih maiv haih mingh duqv. Gox daaih baengc hlo daaih maiv haih mingh. Mv taux yiem biauv zungv yaac jienv biaav hnangv, mv haih mingh haaix. Yie gorngv deix gouv, loz-hnoi wuov maaih i muoz dorn, domh mienh daic nzengc mingh, ninh mbuo joux nyei. Domh mienh daic nzengc i muoz dorn hnangv, yaac mv gaengh nangc hlo benx, coqv hoc haih zoux deix dien gong, zungv gaengh haih zoux benx ndongc haaix. Aengx jomc gau, i muoz nzauh gau nyiemv, mv maaih diex maa naaiv bungx duqv hnaangx nyanc, haih zoux duqv hnaangx nyanc mv bei nor nyiemv. Se fin-jaa ziouc daaih ceix ninh mbuo oc. Maaih dauh mienh aeqv, bun maaih dauh mienh aeqv se a'mangc nyei, a'mangc nyei, lui-houx huv nyei, a'mangc nyei. Daaih se yie tengx mbuo zoux die oc. Mbuo nduov wuov, oix longc yie nyei caux mbuo zoux, yie oix bueix mbuo nyei biauv. Ninh mbuo i muoz dorn hnangv, biauv faix nyei, duqv dien biauv faix nyei, liuh faix nyei. Dauh mienh gorngv, yie caux mbuo bueix oc nor. Deix i muoz dorn gorngv, bueix maah. Bueix caux deix i muoz dorn bueix yiem jienv se yie tengx mbuo zoux die. Mbuo mv maaih die maa, yie tengx mbuo zoux die nor. Caux jienv deix i muoz dorn yiem. Yiem mbuox ninh mbuo zaqv liangx jangv nyei. Mbuox deix i muoz dorn zaqv liangx jangv nyei, zaqv daaih aqv, zuangx mbiauh, haaix nyungc yaac duqv zuangx, zuangx mbiauh. Zuangx jienv mbiauh aqv, mbiauh bau hnangv. Oix ninh mbuo mingh gaanv aqv. Ninh youz dauh gorngv mv gaanv. Hnangv gaanv mingh nyungc mbuo duqv hnaangx nyanc naaiv, coqv hoc mbiauh bau hnangv niaa, mbiauh coqv bau hnangv. Hnangv nor, oix mbuo gaanv nyungc gaanv mingh mbuo mv maaih hnaangx nyanc aqv, bungx zoux. Ninh gorx dauh gorngv aqv, ninh tengx mbuo zoux die, ninh caux mbuo yiem lauh aqv, tengx mbuo zoux die yiem lauh aqv. Gaatv se gaatv aqv maah nor, i muoz zorqv deix mbiauh, i nzong mbiauh, gaatv nzengc wuov nzong, gaatv nzengc wuov nzong aqv, wuov nzong liouh nyanc aqv, mv gaatv aqv nor. Ninh dauh ninh mbuo nyei die gorngv gaatv nzengc aqv, i nzong gaatv nzengc aqv. Ninh mbuo i muoz gorngv, gaatv nzong liouh nzong, hnangv nor gorngv heuc i nzong gaatv nzengc nyungc. mv duqv hnaangx nyanc nor niaa nor. Mv baac wuov ninh dauh fin-jaa se tengx ninh mbuo zoux die, dauh oix ninh mbuo gaatv nzengc aqv. Maiv haih fungc zoux aqv. Heuc gaatv se gaatv aqv nor, gaatv nzengc daaih puix nqaai daaih, zoux lamz dapv jienv. Liuz dieh hnoi nduov, hungh diex bun mienh daaih tor jienv yietc dorx jiem yietc dorx nyaanh daaih maaiz wangc-bau cauv mbiauh naaic, ninh mbuo puix nqaai daaih heuc wangc-bau cauv daaih maaiz. Loz-hnoi hungh diex mingh youh deic-bung, mv nzuonx biauv. Hungh diex nyei maa gorngv mbuox ninh mbuangz, Se nyaanh aac, se dorn mingh lauh haic, yaac mv nzuonx yietc dangh, yiem haaix yaac mv bei. Hungh diex naaic longc auv camv nyei yiem lungh ndiev oc. Ninh dorn yiem haaix yaac mv bei, lauh haic mv nzuonx aqv. Korv-lienh haic ninh nyaam, se maiv jangc dorn. Liuz ninh mbuangz gorngv, Nzuonx nyei lorqc maah, meih mv hiuv, meih mv haiz hnangv, yie hiuv nyei, haiz nyei. Mv nangc lauh yaac nzuonx nyei, mv nangc lauh yaac nzuonx nyei. Ninh maa maaz-buoc mv sienx, nzuonx nyungc yaac mv buatc naaic. Nor, ninh mbuangz gorngv, Mv sienx nyungc, a'hitv hmuangx meih bueix jienv nyei coux maah, bueix jienv nyei coux maah, bueix jienv nor meih haiz lorqc. Ninh maaz-buoc yaac za'gengh bueix jienv ninh mbuangz nyei dorngx. Ninh mbuangz heuc ninh bueix, ninh yaac gengh bueix jienv wuov. Ninh dorn nzuonx daaih laaic duqv auv naaic caux zuqc ninh maa. Caux liuz ninh maa hiuv duqv ninh maa daaih. Ninh dorn gorngv, Janx-daic ngongh nyeiz nor, hemx ninh maa zoux ngongh nyeiz nor, hemx liuz aqv, ninh maa gengh benx ngongh nyeiz mi'aqv. Liuz mv maaih haaix nyungc uix ninh maa aqv. O, fungc zoux mv bei lorz duqv ga'naaiv uix ninh maa. Bun mienh tor jienv jiem, tor jienv nyaanh youh lungh ndiev mingh lorz laaix, mbiauh maaiz, mbiauh bau maaiz, haaix dauh yaac lorz mv duqv. Lorz taux m'deix i muoz-dorn aeqv, duqv i lamz mbiauh, yietc dorx jiem duqv lamz, yietc dorx nyaanh aeqv duqv lamz, i dorx jiem nyaanh aeqv duqv i lamz mbiauh bau. Tor jienv nzuonx mingh uix m'dauh hungh diex nyei maa. Aengx m'dauh fin-jaa ninh mingh mi'aqv, ninh tengx deix i muoz, tengx caux jienv deix i muoz yiem gau aeqv, zoux gau cun-gaeng aeqv, duqv jiem duqv nyaanh camv gau liuz aeqv, m'dauh fin-jaa ninh mingh mi'aqv. Ninh gorngv, Yie mingh loh, mv caux mbuo yiem loh. Se yie caux mbuo yiem lauh aqv. Ih zanc mbuo yaac kuh yiem aqv. Mbuo yaac benx aqv, kuh yiem kuh nyanc aqv. Yie mv caux mbuo yiem aqv. Yie mingh aqv, yie mingh ganh norm dorngx yiem. Wuov deix i muoz mv oix bun ninh nyei da'nyeic die mingh qaqv nyiemv. Qam jienv i muoz, qam jienv dauh da'nyeic die nyiemv mv bun mingh. Ninh da'nyeic die gorngv, Oix zuqc mingh nyei nor, ninh mv haih caux wuov deix yietc liuz yiem. Ninh caux wuov deix yiem douc, wuov deix njien-youh aqv, ninh mingh aqv. I muoz qam jienv nyiemv gau, bueix njormh nyie daaih, maiv buatc mi'aqv oc. Ninh mingh mi'aqv, ninh faaux lungh mi'aqv. Aengx diuh gouv se deix i muoz yaac benx aqv, kuh yiem kuh nyanc aqv, duqv jiem duqv nyaanh aqv, butv zoih aqv. Fin-jaa yaac faaux lungh mi'aqv. Aengx diuh gouv se gorngv taux naaiv. Aengx gorngv diuh, aengx maaih i muoz jomc nyei, doh naanc nyei, hnangv zanc nyiemv jienv yiem, fungc zoux mv bei, hnangv haaix nor doh diqv jiex hnoi, nyiemv gau, qaqv gorngv ninh mbuo nyei nzauh haic, duqv hnangv nor yiem. Nzauh gau nyiemv gau, aengx fin-jaa aengx njiec daaih. Maaih dauh mienh nor, louc huv nyei, yietc sin butv qox, lienh lienh nyei, butv qox butv laaix, lienh lienh nyei, hmatv jieqv nyei, louc huv nyei, daaih taux mbuox deix i muoz se, Yie tengx mbuo zoux die oc. Yie caux mbuo yiem oc. Yie bueix mbuo biauv oc. Deix i muoz gorngv, Bueix maah nor, aengx bun dauh mienh caux jienv ninh mbuo bueix aqv. Mv nyungc mbuo oix longc yie zoux die nyei fai nor, oix longc yie caux mbuo yiem nyei fai nor. Deix i muoz gorngv, Longc nyei. Meih oix yiem yie mbuo yaac longc nyei, longc caux yie mbuo yiem. Ninh gorngv, Mv nyungc ndamv wuom daaih bun ninh nzaaux zaux nzaaux hmien. Ndamv wuom daaih, deix i muoz ndamv wuom, doh wuom daaih bun ninh nzaaux buoz, nzaaux hmien, nzaaux buoz, nzaaux zaux, nzaaux liuz, mbuo longc yie zoux die nyungc, mbuo oix zuqc hopv mv bunh wuom, zuqc doh guangc oc, hopv nzengc mv bunh wuom mingh. I muoz maaih dauh gorngv hopv, maaih dauh gorngv mv hopv. Gamh ndiev haic mv oix hopv lorqc. Maaih dauh gorngv, Maiv laengz mienh lorqc. Ninh heuc hopv se hopv aqv, maiv laengz mienh lorqc. Hopv se hopv maah. Ninh daaih tengx mbuo zoux die, mbienx mbuo yiem maiv hopv aqv lorqc. Liuz i muoz zorqv m'bunh wuom hopv nzengc mingh. Ninh aengx gorngv, Mbuo hnyouv wuom bun yie nzaaux sin oc. Deix i muoz hnyouv wuom daaih dox jienv zoh bun ninh nzaaux sin. Nzaaux liuz sin naaiv ninh gorngv, Mbuo duqv dox guangc nzaaux sin wuom oc, liouh jienv oc. Liouh jienv nzaaux sin wuom duqv dox guangc. Deix i muoz yaac za'gengh muangx waac nyei yaac mv dox guangc. Bueix hitv deix, bueix hitv deix ndamv muonz hnangv zanc fai ninh mingh nyei lorqc. Diex ndorm jiez sin daaih, deix i muoz lorz mv buatc dauh fin-jaa mi'aqv. Haaix ndau yaac mv buatc, mangc haaix ndau yaac mv buatc. Yaac ninh gorngv tengx mbuo zoux die caux mbuo yiem nyungc, zengc hnangv naaiv mingh mi'aqv, mv buatc orv. Lorz haaix ndau yaac mv buatc. Ninh mangc deix nzaaux sin wuom aeqv, duqv yietc zoh nyaanh. Deix nzaaux sin wuom benx yietc zoh nyaanh daaih. Deix i muoz duqv yietc zoh nyaanh aqv. O, benx aqv, kuh yiem kuh nyanc aqv. Liuz hopv liuz nzaaux zaux wuom, nzaaux hmien wuom, nzaaux sin wuom aeqv, benx yietc zoh nyaanh daaih aqv. Mv diuh gouv aeqv, aengx taux naaiv aqv, dorng mi'aqv. Liuz aeqv, lorz mv duqv waac gorngv, guaih gorngv gouv hnangv lorqc. Ih zanc yie aengx gorngv diuh gouv. Gorngv daaih zuqc nyei nor, mienh muoz yaac tengx jienv yie muangx. Gorngv maiv zuqc nor, mienh muoz yaac maiv dungx jatv yie. Jatv yaac se duqv nyei lorqc, mv benx hnyouv lorqc. Gouv wuov zien nyei, mv baac yietc nyeic dorngx naaic nziex maiv nangc jangx duqv gorngv zeiz mv zeiz. Gorngv daaih mangc gaax. Loz-hnoi wuov maaih guanh janx ndau-mbuo biaux deic-bung, mv jienx diuh jouh nor, maiv lamh biaux dorngx. Ninh mbuo heuc Baaix Yaangh Qauh Jouh nor. Maiv jienx diuh jouh yaac maiv lamh, maiv dorngx jiex. Daav janx-muangz aeqv, maaih jienv gu'nguaaz nzauh gau. Maiv gan doic biaux yaac ninh ganh ndoqc laanh mienh maiv haih yiem. Gan jienv doic ziangh guanh nyei biaux, jienx diuh jouh. Aengx mingh ndaangc wuov deix jiex muotv nzengc jouh aqv, ninh aengx maaih gu'nguaaz mv henv aengx nqa'haav laai jiex. Jiex taux jouh dauh aqv, jouh juoqc mbaang aqv, ninh zungv kaav deix ndortv ga'ndiev ndoqv mi'aqv. Aengx mv baac se kaux bangc maaih doic ken jienv ninh aqv. Jouh mbaang aqv, ninh maiv zuqc ndortv ndoqv. Aengx ninh yietv jiex jomc jouh juoqc mbaang wuov zanc aqv. Aengx hungh diex gorngv, Meih oix zuqc jaauv diuh jouh, meih oix zuqc jaax diuh jouh. Meih mv jaax nor mv duqv. Naaic cin mienh baav kaeqv nyei jouh naaic mbaang mi'aqv. Mv maaih haaix dauh dunh diuh jouh yangh aqv, maiv haih jiex mingh aqv. Ninh naaiv nzauh gorngv, maaih taux ninh nyei gu'nguaaz zaux daaih yungz daaih, ninh nyei dorn aengx hlo daaih dorng jaa daaih, mv baac ninh hnangv zanc yaac nyiemv jienv yiem, yaac mv gorngv mbuox mienh tengx ninh daav za'eix. Mv baac nyiemv jienv yiem, nyiemv gau aqv. Mienh gorngv mbuox ninh dorn se, Meih maa zoux hnyouv hnangv zanc nyiemv jienv yiem bae nor. Aengx ninh dorn gorngv, Naaic gaax ninh maa se, haaix dauh yaac buatc meih nyiemv, yie yaac buatc meih nyiemv, zoux haaix nyungc? Se yie mbuo yaac hnamv meih nyei. Mv dungx nzauh. Maaih yie mbuo haaix nyungc yaac yie mbuo haih goux meih, liuc leiz meih. Maaih nyanc maaih hopv maaih biauv yiem nyei, zoux hnyouv nor nyiemv. Ninh maa gorngv mbuox ninh dorn, wuov zanc maaih jienv meih baac wuov jiex jouh liuz, jouh mbaang mingh, hungh diex oix ninh jaax jaauv diuh jouh, jaax diuh jouh. Ninh mv maaih zinh nyaanh, ninh yaac mv haih maaih za'eix hnangv nor haih jaauv duqv diuh jouh. Nor se daaih nyiemv dongh naaic ninh nzauh haic. Ninh dorn gorngv mbuox ninh maa, duqv nzauh maah, duqv nzauh maah, maaih maanc dangv za'eix maah nor liuz, za'gengh muangx ziouc mbeix buatc, mbeix buatc maaih dauh mienh nor, mbuox ninh mingh dong bung nor fai, fai bung, naamh bung nor fai, baqv bung nor fai, yie jangx mv duqv norm dorngx aqv. Mbuox da'jiex muangx mingh naaic, maaih dauh janx heuc Cai Zorngc Nyuonh, haih tengx duqv meih. Meih lorz jienv dauh janx mingh lorz buatc nor ninh haih tengx duqv meih aqv. Mingh gau aeqv, buatc maaih buo dauh mienh juangc norm m'zing. Ninh naaic wuov deix, wuov deix gorngv, O, meih aengx mingh go nyei lorqc. Yie mbuo mv hiuv, mv baac meih oix zuqc aengx mingh go nyei. Mingh taux wuov nduqc jieqv zaux yangh jauv hnangv wuov, taux wuov dauh wuov ninh mbuox meih aqv. Ninh aengx mingh gau aeqv, maaih dauh janx nduqc jieqv zaux yangh jauv hnangv. Naaic dauh janx, dauh janx gorngv, O, meih aengx mingh, mingh taux haaix ndau ndau aqv, naaic jienv mingh aqv, hiuv aqv nor. Ninh mingh gau, aengx naaic jienv mingh, dauh janx yiem haaix nor. Dauh janx heuc Cai Zorngc Nyuonh yiem haaix. Lorz jienv mingh, naaic jienv mingh gau, buatc dauh janx daaih aqv. Gorngv bun dauh janx muangx, dauh janx mbuox mv dungx nzauh, mbuox dauh janx muangx duqv nzauh. Bun buo norm haaix-louh nyim daaih beu jienv nzutv jienv bun ninh. Meih duqv nzauh oc, meih dorh jienv naaiv nzuonx aqv. Nzuonx mingh meih longc naaiv haih jaax duqv meih nyei jouh aqv nor. Ninh naaiv dorh jienv deix buo norm haaix-louh nyim nzuonx haiz nzauh gau naaiv. Buo norm haaix-louh, dauh janx gorngv mbuox ninh, buo norm haaix-louh nyim hnangv duqv muoqv dingx laaih oc nor. Dorh nzuonx mingh zoux mangc gaax, jaax duqv jouh nor. Ninh naaiv nzauh gau, dorh jienv deix buo norm haaix-louh nyim nzuonx. Haiz nzauh gau naaiv haaix-louh daaih gau ndongc naaiv kouv ndongc naaiv go, haaix nyungc yaac mv duqv, duqv buo norm haaix-louh nyim hnangv. Hnangv nor haih jaax duqv jouh ni. Janx oix ninh zuangx naaic, zuangx naaic buo norm haaix-louh nyim daaih aqv, cuotv daaih louc luangh daaih mbiorngz daaih cingx daaih benx jouh yaac mv bei nor. Mv hiuv aqv, nzauh haic aqv. Naaiv buo norm haaix-louh nyim zuangx daaih, louc luangh daaih hnangv nor haih mbiorngz duqv taux ngaanc ziqc ndoqv, hnangv nor haih ciqv daaih benx duqv jouh mv bei nor. Nzauh jienv, nyiemv jienv nzuonx, nzauh jienv nzuonx. Nzuonx taux ndaamv-jauv aeqv, koi, yietv koi maaih norm ndaix mi'aqv, aeqv, maaih nduqc i norm hnangv. Aeqv, dorh jienv nzuonx daaih aqv, taux nduqc, nzuonx taux biauv aqv, aengx mbeix buatc m'dauh ong gorngv, m'dauh mienv gorngv mbuox ninh, Meih biomv, meih taux wuov jouh wuov, jouh dauh wuov, meih biomv naaic, meih yietv koi naaic, haaix-louh nyim daaih yietv biomv, yietv biomv yietc norm jiex mingh, aengx lauh deix aengx biomv yietc norm oc nor. Ninh aeqv, za'gengh ei jienv naaic aqv, jouh dauh naaic taux naaic ninh koi daaih aqv, nanv jienv wuov norm, gamh nziex mv bungx guangc nanv jienv, zorqv norm daaih nanv jienv aeqv, yietv biomv, yietv biomv naaic haaix-louh nyim, aengx njapc dangh liuz aeqv, aav dangh lauh nyei, buatc duqv yietc mborqv jouh daaih. Aav dangh nyei nanv jienv dieh norm haaix-louh nyim, yietv biomv njapc, dangh lauh nyei aengx duqv borqv jouh daaih oc. Ih hnoi haaix longc nyim biomv nzengc duqv i borqv jouh aqv. Jangx mv daux, jangx mv dorng lorh. Wuov norm mv duqv fingx laaih nor, buo norm haaix longc nyim maaih jaax duqv yietc diuh jouh jiex daaih oc. Aeqv, laaix ninh aeqv, nzauh haic, laaix duqv gorngv oix zuqc zuangx daaih aeqv, loz luangh daaih njorngx fingx jouh naaic, ninh mv hiuv duqv hnangv nor ninh. Yietv koi nor maah, yietv koi maaih norm haaix longc nyim ziouc ndaix mi'aqv. Duqv i norm jaax duqv i borqv jouh. Aeqv, wuov norm ndaix mi'aqv, mv duqv wuov borqv jouh aqv, mv norqc duqv jouh dorng aqv. Ziouc naaic liuz aqv. Aeqv, mv diuh gouv se hnangv naaiv. Yie gorngv njiec mbuo naaiv. Aeqv, mv nyei nzung, mv nyei waac wuov maaih dauh, yie an jienv ong nyei fangx, jangc dorn gox wuov naaic nyei ong oc. Mbuo mienh muoz haaix dauh duqv buatc duqv hiuv se naaic nyei ong nyei fangx. Nduov domh mienh daic nziouv mingh, maaih dauh ong haih ziangh duqv lungh ndiev lauh deix mbienx duqv yie mbuo daaih taux naaiv Meiga deic-bung daaih aengx yiem duqv 10 lengh hnyangx, se duqv norm fangx daaih an jienv naaiv YouTube bun mienh muoz cien-ceqv. Zieqv duqv deix se lomh nzoih duqv buatc, zieqv mv duqv buatc yaac daaih mv hiuv jiex, mv buatc jiex yaac mv haih kungx zoux. Waac dauh se gorngv njiec mbuo naaiv gorngv pli pa'laaix nyei. Waac dauh benx duqv muangx wuov deix se daaih daan mv duqv mbuo mienh muoz gorngv gouv yaac zeiz. Laengz zingh buang ginv mbuo tengx yie muangx nyei mienh, maaih fing maaih songv ziux, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Dongh wuov gorngv daaih haiz maiv kuv muangx, mv benx muangx wuov deix yaac maiv oix muangx yaac maiv haih fungc zoux. Se mbuo doh naaic mienh maiv maaih hnyouv gorngv, nzung yaac haiz gox daaih zuotc mv duqv baaux aqv, qiex yaac nqaai haic, maiv doic torv qiex. Se gorngv deix waac-baeqc daic aqv naaiv, lungh ndiev nqa'haav hingv jiex seix mingh se duqv deix waac yiem naaiv lungh ndiev bun mienh muoz cien-ceqv duqv haiz, bun mbuo nyei fu'jueiv nqa'haav hingv duqv haiz mbuo nyei qiex, duqv buatc mbuo nyei hmien, duqv haiz mbuo nyei waac. Hnangv naaiv hnangv, se gorngv njiec mbuo naaiv oc. Cien-ceqv mienh muoz haaix dauh mv nqemh tengx yie muangx yaac laengz zingh camv oc. Buang ginv mbuo baengh orn njien-youh oc. Liuz nor jiex daaih yie mingh nyanc tov gorngv joux nduov nyei dorngx nyingv gorngv ninh gorngv gau nie baeqc hiaang mbuo la'kuqv mingh yiem nie baeqc hiaang, nie baeqc hiaang mbuo yiem wuov Faa-laangx wuov, hnangv jaax gorngv heuc baeqc hiaang nor, yiem Faa-laangx wuov ninh gorngv gau, nyei hnoi nzunc ninh gorngv jienv gorngv gau yaac mv bieqc, mv nzunc ninh ziouc la'kuqv mv jangx gorngv, heuc yie tengx ninh jaav i joux mbuox ninh nyei baeqc hiaang mbuo duqv haiz liuz naaiv dorngx nyingv fuqv, dorngx nyingv naaiv dangc nyingv fuqv nyei waac ga'saeqv nor, heuc tov korv ninh jangx deix ninh, korv deix ninh gorngv waac nor. Laengz zingh oc.